Сандал сатаата. Манна бу 5 7 65 килоҕа өссө даҕаны элбэхтэр диэххэ. Бу бөлөххө 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15-тер. 15-тер, 16 буолан сылдьаллар. Онтон дьэ сыыйа баайа биир эрэ киһи үһүс боруонса медали ылыаҕа. Иннокентий Щелканов Мэҥэ Хаҥалас таҕыста уонна Виталий Эспек Хаҥалас улуутан туста сылдьар эбит. Виталий Эспек. Виталий Спек бу республика чемпиона хапсаҕайга көрөргө. Олох чемпионнары оҥортолуур. Дьэһэй сахата буолар дии. Дьэһэй сахата. Уус Алдан тустуу школатын иитиллээччитэ. Бу көрүн. Мээнэ дьон инник оҥоммоттор. Дьэ бу кыһылтан Валентин Бурнашов Амма, Сыромятников Юрий. Юрий Сыромятников оттон республика быйылгы былырыыҥҥы чемпиона 57 килоҕа. Ага, действующий. Валентин Бурнашов икки тыһыынча сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа буолар. Кыайыылааҕа. 57 килоҕа. Онно дьоллох көп Петер уол уолчаан этэ. Кэлэн дьэ 57 килоҕа барылар суруттаабыта. Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Ыҥырыллаллар Сэмэн Владимиров. Ол кэнниттэн араката көрдөрө илик быһыылаах. Сүөрү ыйааһын тахсан хаалла Дьэ. Онтон тустуунан эрчиллэр бытта. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар дьэ оттон Артем Ранаев, Республика Бурятия. Готовится. 65 килоҕа тустааччы. Оо, дьэ көрүҥ Ыксаан хаалла да, Юра. Юрий Сыромятников. Уойах туораата. Манна өссө да элбэхтэр. Бэйэтин ыйаһына 57 киилэ бу. Юрий Сыромятников бэйэтин болтун икки боруона. Республика 57-ҕэ Пермь киисэрэ булан бу. Уҥуоҕа үрдүк эбит да, ол гынан бара. Олоҕо үчүгдүк киирсэр. Ааспыкка Халдея бирииһигэр финаллаата. Кыһыл муннуктан Насим Иванов Кэбээйи. Онно утарсааччыта Уус Алдантан Иннокентий Бережнов. Нөрө таһырда баалылла. Бережнов. Билигин да элбэхтэр. 15 киһи. Тоҕус баар. Б көбүөргэ 75 ыйааннаах уолаттар. Эмиэ хаһыс эргиирдэрэ буола турар алтыс эргиирдэрэ бара турар. Онно эмиэ дьэ кытаанах киисилэр буола тураллар. Онно сыыйа-баайа көһөрбүт ту диэн бытта. Тоқ технология Николай. Оннук. Тоҕо диэн томана Иван Семенов, Артем Роднаев болуға, Ларион Андреев, Айдыс Монгуш бар эбит. О, жа кыранақ кесилер. Семен Владимиров, онда билин. Владислав Ефимов атуста жаллар. Олох сос психебин, онна көспүт. 2 минута 15 секунды бар өссө. Семен Владимиров Таттау, Владислав Ефимов Хаҥалас. Тына. Насим Иванов Кебей. Иннокентий Бережнов Уус Алдан. Иккиэн эдэр бөҕөстөр. Дөрө тура хамсахан тақсы құды болла. Бережнев темен көрөр. Иванов үлелен нада. Бими тағалла. Бережнев тугу токуйдур. О, О, Оло шей прием көддөрдө. Кенде тирехтах болотар эбит. Асамыз бир-бирге болот 4 секундда қалла. О, жабы көверге кыранак капсыны болар болла. Артем Роднаев, Уйбан Семенев тустан эрелдер. Тақсар иптер өттін. Бу капсыгы кенде бе тута онда көйөк бит. Бережнев коттурне 15 секунда қалла. О, Э, бәкке. Бәкке тура айтты. О, атақтата, атақтата. Э, жақтады. Де. Иннокентий Бережнов А көбөргө кыйдан бе тута Б. Түргәгә тиен кәлдебет манна жа түйөк минуттан Артем Роднаев Сылжар. Бурят мастера. Кені утары жа Уйбан Семенев. Капсай мастера. Барын кепсеппеппет уйбаннын да бұғырға кайбы кейден настройдақпын дебіті. Роднаевду опсайнанду. Именно Роднаеву, туста көрүстақпын дебіт. Жоқ. Аспыққа Алроса кубығар кайбы дебіт. Роднаев. Де. Яхыныгар. Яхыныгар. Уйбан Семенов Алроса кубығар Яхыныгар бастан Константин Власовка хотор Бастан Роднаевка хотор, онтан Константин Власовка. Бу хырга ми хаддар ондук кудук. Ол жа утастачыларын кытта көрсөнөр эребит. Хайдах боларын көрөк бит. Роднаев таны хәрәкәчер болтак. А берем бите. Уру долу балыбы это оғыстук кесирете. Билин мәне билин ол баратын береп пип баглах. Саханын хастах отут сеттеләкпин дебите. Омоңол либин дебите. Жана бу андай дойдутун көмүшкү спецоперация. Спецоперация барыктах. Хемене балла хыджар. Онон дьэ, Ратнаев. Бүтэһиккэ ыган ылыам диир буоллаҕа дуу. Атахтыыттан эммээни эмэ туттунара буолуо Ратнаевпыт да. Көрдөҕө дии хайдах курдук Уйбаан кыйталырын. Онон дьэ ити. Дьэ бу балаһыанньаттан шөтү тутааччы Ратнаев эмиэ. Оо дьэ. Эмэнэн билэр эбит Улен дьэ ити кэннин диэки чукуйар. Ити ба. Ай красавчик! Дьэ молодец! Уйбаан Сэмэнэп дьэ. Оо, дьаҕардалыаххын. Уйбаан Сэмэнэп дьолок бэттээхэй быраҕыыны көрдөрдө. Артем Аратаева. Тэбэн түһэрдэ олох бэйэтин коронката киллэрэн биэрдэ. Оо, ити мин маарын көрдөрөн биэрбитим. Бу Э, бу эн олох приемын эбит. Ааспыкка мин иккиэн олох оторобукка ба оторобуккалааппыт да бу хата туолла. Эбет. Молодец толордо. Установкатын толордо диэххэ. Аҕардалыаххайын. Баһабыным. Эмиэ биир сытыы хапсыһы биһини битер буолан эрэр. Ларион Андреев Хаҥалас уонна Айдис Монгуш бу да күүс уох өттүнэн хайдар этэн соҕус уолаттар таҕыстылар да. Икки аттан Оп. Айдис Монгуш дьэ хайдар күркэтиэн баҕарар балаһынньаны. Баалылан биһин баҕарар. Үлэлээн эрэр. Ларион түмээнэ биэриэ хоктаах диэн. Ыллаҕан даҕаны. Тугун оҥоруа. Ларион Андреев кыйахтаах. Ларион Андреев оттон дойдутун дьоно бара көрө Ачир, Ачир Жапака хотторбута, онтон Айдис Монгуш Уйбан Сергеевке. Ти хотторуна бу Б бөлөххө үһүс миэстэ иһин киирсэ сылдьаллар. Ипалы ылла Айдис Монгуш. Кэрэ Африкаҕа кыайыыны Владислав Васильев. Үөһэ Бүлүү. Ыҥырыллар Айсен Мачахтыа, Орто Халыма, Дьулус Тарбутин Томпо. Алексей Андреев Мэҥэ Хаҥалас свободнай аныгы сэргиитэ барда. Бу кэнниттэн 65 киилэҕэ бэһис эргиир А группада саҕаланыаҕа. Ярослав Яковлев Егор Друзьяна. Нерюнгри Лерайдис Монгуш баал ылан Ари. Ари инники турар бэйэтин көрдөрө көрдөрөр Ларион Андреев. Ямартыатын тутаһатыыра буолуо. Айдыс Монгуш. Балаһынта тупсарда. О, го го го. Шубайты. Хақылы мақалы шубайты кирен баран. Шубайты мечәрдир бітті. Айдыс Монгуш. Егор Друзьяна Чурапча. Икки минута қалды. Бу кэнниттэн биһи А көбөргө көһөпүтүн наада. Онно жа 6-15 келе полуфиналлар салынан эреллер. Полтора минута қалды, жа. Оба! Манна же. Егор Друзьянов хоттордо. Онна финалга эдеркен бөҕөс таҕыста доҕоттор. Ярослав Яковлев Нерюнгри ола. 6-15 келени текепсибин. Дөрө минутта кыра хаалла. Ларион Андреев үлэлиэн наада. Дөрө бу куталлах болоһута атаҕын биэрэ Ларион. Дьордо күндэ тугура куддуруну ден. О, да таттады. О, дьэ болоһуня буолла. О! Да, лучше бола бит. Андис Монгуш манна эдде үстэ ките калеха жыл болоқтақ. Онна калланты. Дөрө манна биһини битер полуфинал бола турар. Бет интелени хапсыһы. Күөх мунуктан Айхан Антонов, оннуттан да кыһыл мунуктан Бат Улзи Батоктох. Монголия баатыра. Монголия баатырыттан Чурапчытааҕы физкультурнай институт выпускнига буолар эбит. Ол сахалыы да билэр диэн буолбута. Нууччалыы да үчүгэй хаҥарар. Саха сиригэр өр кэмҥэ олорон үлэлээн-хамнаан үөрэнэн бардаҕа дии. Ньурбалар баргыт тоо диэн этэллэр. Манна аҕыйахтар баһылаах ньурбалар угдаматтан дьэ. Дьэ, бастакы балы Айхан Антоновки оо, дьэ, эмиэ хараҕын дьэ өлөрдө. Харсыһы балаһыанньата. Элбэхтэ маннык түбэстэ. Хаста да өйдөөн көрдүм. Бу боттоктуохта. Маарыны өйдүүбүн. Бараастанар буоллубут дьэ. Б түһүлгэҕэ көһүөххэ. Монгол баатырыгар дьэ. Ох, дьэ, Айсен Паскачин атаҕыттан ылла. Бу 75 килиэттэр бу бөлөхтөр. Биир илиитин контроллуу сылдьар. Контроллуу сылдьар Софронов. Дьэ, Софронов атахтаата. Дьэ, көрүнэрэ бу. Дьэ, бу баар хапсаҕай диэн. Утары атахтаһыы түгэннэрэ. Дьэ, ити Айсен Паскачин бу иннинэ Рустам Прокопьевы кытта кыл мүччү дьэтон мөккүөрдээх балаһыанньаҕа Оторбут эбит буоллаҕына, онно дьэ кини финаллыан сөп этэ. Билин ол көтөн хааллабыт да. Бу эһэттэн 15-ке хаалыха доҕоттор. Ол икки көбүөрүнэн икки көбүөрүнэн дьэ кытаанах полуфиналла буолан эрэллэр. Ону манна картинка в картинке көрдөһөбүт режиссер булуттан. 15 килоҕа дьэ Рустам Прокопьев уонна Константин Буласов тахсан эрэллэр. Икки көбүөрүнэн дьэ полуфиналлар. Эрэ Монгол Боотур олох кимэн киирэ турар, кини хотторон иһэр. Аллара иһин иитэр оттон көбүөргэ кыһыл мунуттан Константин Власов, Мэйэ Хаҥалас уонна күөх мунуттан Рустам Прокопьев туста сылдьаллар. Полуфинал биир кыайбыттара дьэ Иван Сергеевы кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Тарида диэн этэр. Дьэ, билин топ буолбутун көрүөхпүт. Тарыйда диэн Оо, тарыйбыт буолла. Билин көрүөххэйин. Манна эмиэ тарыйбатах курдук көстөр даҕаны. Бытаардан көрүөххэ наада. Аны бу туран бастаан бэйэтэ таарыйбыт курдук хайдах дуу билин көрүөхпүт. Бу көрдөххө кыһыл бэйэтэ таарыйбыт бастаан. Бэйэтэ таарыйбытын чувствуйдаабатаҕа буолуо эбитэ дуу, хайдах дуу. Хата буолар оҥостон көбүгэ балаһыанньаҕа түбэһэ сылдьыбытын да. Аа түбэһээччигэ то сорохтор хайыыллар. Билинэллэр сорохтор. Камера били арыйча үөһээт бултан көрүү буллаа ол иһин хайаабат. Камера быһаарбат. Сык сык гыннарыыны буллаҕына киһи кыайан быһаарбат. Дьэ бу көбүөргэ эмиэ тыҥааһыннаах кикси буола турар. Константин Власов уонна Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев алтыс төгүлүн финалга киирсээри киирсиэн баҕарар. Уолаттар дьэ. Дьэрэ дьэрэ, устаам тугуругунаарынар. Үлэлиир 4-5 секунда хаалла. Монгол онно дьэ Айхан Антонов иккиэн утарыта ыйаллар. Кини таарыйбыт, кини таарыйбыт диэн. Баайан тренер бай түгэн эмиэ. Дэрэ, бэйэтин кэннин киллэриэх курдук буолла. Прокопьев. Оо, дьэ, Балын көбө да таһыгар таһарбата. Дэрэ. Бириэмэлэрэ, бириэмэлэрэ, бириэмэлэрэ. 2 секунда хала, 1 секунда хала онно. Константин Власов финал лаата доҕоттор. Онно кини дьэ. Иван Сергеевич кытта Үөһээ Бүлүүттэн тустууга 75 килоҕа дьэ кыһыл көмүһү быһаарыахтара. Онтон дьэ биһи А көбүөргэ көйө манна дьэ уолаттар спорный диэн аахпыттар эбит. Дьэ ол тигинэччи үллээн эрэр Монгол Батыра. Олох тохтообокко үллэрди а. Тоҕо өрей. Леон секунда хаалла почти. Олох сүрбэ күндө хаалбытын курдук үллиир бытта. 10 күндө хаалбытын курдук дьэ. Киттэлиир. Уу билик буолбут дьэ көхсө. Это хиинэ. Айхан көмүскэнэр. Спорная обычно булааччыта оҕа анаты. Тэҥҥэ таарыйбыт буоланнар. Ким оҥорбута эмиэ биллибэт буолла дии. Оннук. Олин. Сүрбэ 5 секунда хаалла. Кыкыр. Айкан олох кэл манна диэбит курдук илиитин көрдөрөрдү. Кэл диэр Айхан дьэ. Кэл манна, кэл манна диибит. Монгол быһынна буолаат эти. Ылбаккын мииттэн диир. Айхан Антона! Нучалы такая железобетонная защита. Да хапсаҕайга бу Айхан Антонов Эти Константин Власов курдук буолуо дии саныыбын эмиэ. 65 килэҕэ кини. Леонид Яковлевы кытта киирсэр этэ да? Аха, финалга. Бары ыйааһыннарга финалистар дьэ билиннилэр баһылаах. Билин дьоттон мантах антах хаалбыт бириэмэҕэ Б бөлөхтөр ким үһүс миэстэ тахсарын болдьоһуохтара. Онон көрүгү кулла дии. Биэнсэтэ килэҕэ Боюсхан Жирков кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан Алексей Парников тахса сылдьаллар. Бу биэнсэтэ килэҕэ өссө даҕаны Сэттэлэр. Сэттэлэр эбит. Бу кэнниттэн кыайбыттар түөрт буолан хаалаллар. Уонна Уонна дьэ. Өссө биирдэ киирсэннэр бутта. Э, уох, ким түһэр эбитчи. Баттолко динна. Эй, арба. Ну, Уобу түһэр булла ди. 5 була хааллар эбит. Антон дьэ бу 7-15 килэбитигэр биһи эмиэ бу бөлөхтөрү ыҥырыах баар этэ. Дьэрэ Жирков атахтаата. Парников көмүскэнэр. О, тоҕо үрдүгэй. Ана дьэ бэккэ көмүскэнэр. Ана. Охтубата да. Ана, Алексей уол оҕото. Парников охтубата. Алексей Парников атырбыт хапсаҕадьыт Николай Парников буола бу. Хаҥалас, сэттис эргиир, 75 килэҕэ дылы. Кини утарыта Сарын Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ тирэхтээх буола эбит Парников. Бэлэмнэнэллэр Владислав Түлүк Ефимов, этэх үөһэ көтөҕүллэн барана. Дьэ. Иван Семенов, Кэбээйи Киргиз. Аха. Эрэ сыллар саҕаланнылар. Уйусхан Жирков өссө атахха киирэ сыста. Эрэ күндү доҕоттор, Б түһүлгэҕэ Николай Сивцев, Быраһанан уһуллубут Ньургун Андреев, эҕэрдэлиэххэйин. Билигин буоллаҕына Владислав Ефимов, Хаҥалас, Иван Семенов, Кэбээйи Чиргиз. Уолаттар иккиэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастардара. Иисилэр саҕалаатылар. Бэлэмнэнэллэр. Айдыыс Монгош, Республика Тыва, Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү. Дьэ, икки көбүөрүнэн 57. А көбүөргэ төбүһүн үтэ 57-лэр. 75 киллээхтэр бу көбүөргэ туста сылдьаллар. Этими бу бөлөхтөр Кыһыл мунуктан Владислав Ефимов, Хаҥалас, оны күөх мунуктан Уйбаан Сэмэнэп сэттис эргиирдэрэ дьэ сэттис хапсыһыылара элбэх эбит этте хапсыһыы диэн. Ылайдахтара қай бұл дьэ. Бүгүн Аан Дархан атын 75 килэ ким ылы бағалақ иккис этээскэ тахсаҥҥыт суруйтаран соһор бөлүнэн финаллар саҕаланыахтара. Дьэрэ 45 секунда қалла. Парников үлэлиэн наада. Аан Дархан атын билэри. Бэрди балы бэйэтигэр сурунна Уйбаан Сэмэнэп. 30 секунда хаалла. Дьэрэ атахтаата. Парников атахтаата. Тахтаата, тахтаата. Алексей. Тугун оҥороро булу. Опа! Дьонноннама бөҕөһө Алексей Парников. Ыҥырыллар Николай Стручков, Үөһээ Дьааҥы, Саха Чебинокуров Нам улууһа. Бэлэмнэнэллэр Алексей Николаев, Өймөкөөн. Маннык атахта сылдьыбыт түгэннээх этэ. Бу. Уйусхан Жирков шанса манна баар этэ дьэ кини кыайарга. Бу түһүлгэҕэ Владислав Ефимов, Хаҥалас, Иван Семенов, Кэбээйи бэлэмнэнэллэр. Айдыс Монгуш, Республика Тыва бэлэмнэнэр Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү. Николай Стручков, Үөһээ Дьааҥы, уонна Сахаачча Винокуров, Нам. Сахаачча Винокуров эмиэ хаста турнирга миэстэлэһэн турардаах. Былырыын финалга тахсыбыта дуу? Былырыын дүллэр өйдүүбүн. Онно иккис миэстэ буолбута. Дьэ. Кэрэ хапсыһыы түргэнэтэ түһүлгэҕэ. Илиититтэн умса тардан корон коронкалаах. Ну биһир Ручка диэн ааттааччы хапсаҕадьыттар. Сүнньү урдахтарына. Уйбаан Сэмэнэп ити айы яллара көрөкүтү. Уйбаан Сэмэнэп аллара кыайда ити БКВРгэ Владислав Ефимова уонна салгыы эмиэттэн боронсо медаль иһин айанныыр. Дьара бу көбүөргэ эмиэ күүстээх киһи булла. Рустам Прокопьев олайбыт көрүҥнээх олох куурбатах даҕаны үс-үпчэҕэй. Кырдьык даҕаны. Оттон манна эмиэ Боотурда аата тахсыбыта дии. Дьэ, ити аллара муннукка эмиэ таҕыста. Дьэ, аа көбүргэ туох буоллай? Өйдөбөккө хааллыбыт. Спорный момент быһылаах. Бу мөкүрдээх балыыһаны көрөбүт. Таарыйбатах. Сахача Винокуров ити түгэҥҥэ илиитинэн таарыйбатах курдук. Винокуров бэйэтэ балыйар эбит өссө аны туран. Биир Олга буолла Рустам Прокопьев. Дьэ, бу түгэни өссө түгүл хатылаан көрүөххэйин. Болҕомтолоохтук кыһыл муннуттан тустар бөҕөс илиитинэн таарыйбыт тус суох дуу диэн. Бу көбүөр хамсаабыт хайдах тур? Баран эрэр Айдис Монгуш. Көрөхпөйүн эрэ өссө төгүл манна. Бу балаһынньаҕа. Таарыйбыт курдук көрөбүн мин. Дьэ, сахача Винокуров дьэ. Ситистэ диэххайын. Онон оннук отто. Бэйэтин быраабын оттон. Быраабыла, диэн быраабыла. Салгыы баран иһэбит дьэ. Ким тахсарый? Алексей Канаев. Өймөкөөн. Аял Иванов Амма. Бу Канаевтар диэн еще бырааттар бааллар бытта. 5-7 киилэҕэ олох бырахсалларын сөбүлүүллэр. Үө, өрө көтөҕө көтөҕө дьэ. Билин хайдах буоларын көрүөхпүт. Аял Иванов даҕаны дьэ. Куһаҕан оҕотук туста сылдьар. Александр уонна Алексей Канаевтиннэр иккиэн тустубуттара. Бу манна дьэ Алексея киирэн туста сылдьар. Өймөкөөн хордонооҕуттан сылдьаллар. Бүгүҥҥү хаамыраҕа сахаларын иккис күнүгэр 200-тэн тахса кыттааччы бу көбүөрүнэн аастылар. Сотору кэминэн да утур кыайыылаахтар биллиэхтэрэ, үс иһигэр киирэрэ. Дьэ, балл бэйэтигэр сурунна Айаал Иванов. Бириэмэ баран иһэр. Ото бу саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Биэһин сэттэ киилэлэргэ бу алты сэргии бара турар. Биирдии хотурулаах уолаттар бу манна хас буолан хаалаллар да? Биир, икки, түөрт буолан хаалаллар. Боруонса медаль иһин. Алексей Канаев Айал Ивановы кытта туста сылдьар. Биир боруонса медальга дьэ. Манна аны туран Дьулустан Иванов Мэҥэ Хаҥаластан ынньана олорор. Дьулустан Иванов Парников Алексейга тыын тахсаллар. Сахача Винокуров бу кыйбыттарын кытта да. Серег Анаев тугура толкуйдаар курдук быһылаах. Бу элбэх кыттааччылаахха бу бөлөхтөр дьэ олох бүтэн биэрээччилэри буолбут. Аха. Билин оттон төһөнөн аҕайыылар да оччонон үчүгэйдэр хаалан иһэллэр буоллаа дии. Дьэ өссө уһаатар уһаан. Бөҕөстөр дьэ һылайдылар. Улаханнык һылайдылар. Технически эттэххэ батарея. Батарейдары бүтэрэн эрэр бүтэн эрэр диэбит курдук. Это 15 килоҕа эр дьоннорго бу бөлөхтөрү ыҥыран эрэллэр. Оннуттан Өлөөнтөн спорт маастара Петр Сафронов уонна Николай Сивцев кытта тахсыахтара. Онтон биир өттүгэр Уйбаан Семенов уонна Айдыс Монгуш бааллар. Ол дьэ эмиэ Бронзаны былдьаһыы иһин быраап тахсаллар. Кыайбыттара бронзаны былдьааллар. Дьэрэ Канаев Таата Канаев тугура гынна Оо, бэйэ баран хитери оҥорбота да. Хитери оҥорбота, эриллибэтэ. Онон Дьайаал Иванов салгыы. Дьэрэ Сапронов Ох, дьэрэ атака киирдэ. Николай Сивцев онно хайыр эбитий? Өрө баһан таһарын баҕарар. Опа, дьэ. Николай Сивцев уопсайынан быраҕыылара барыта кыраһыайдар, хапсыылара барыта. Хотторор да буола красиво хотторуон сөп. Дьэрэ. Үчүгэй баайда оҥордо батта. Оннук, боронсу медаллары былдьаһар буолла бу аҕыс эргиир тустан. Оны дьэ тоҕуста тустар браво ылар буолар дии. На, шүе наар маннык тустара. Олох хаһан даҕаны икки-үс кругтаабыт өйдөөбөппүн. Семенов буолан эрэр. Дьэ, б көбөрү көрүөххэйин. Манна бу YouTube каналынан да буоллун, Мамоннан даҕаны, НВК-нан даҕаны дьэ эмиэ Тувин аймахтарбыт эмиэ көрөр буолуохтаахтар, кэтии олорор буолуохтаахтар күрэхтэһиини. Ол иһин Уйбаан Сэмэнэп Айдыс Монгуш хапсыһыыларын көрүөххэйин. Уолаттар дьэ бу бүгүн күннээххэ ахсыс киирсиилэрэ. Ойууя. Бу кэннэ дьоттон аны уолаттар Ардар ханаатыгар эмиэ суоттана сылдьар буолуохтаахтар бытта. Оннук. Хайата даҕаны. О, где еще тебе харын тебе халан халла. Менде же тере баран түһүн сөпөтө. О, катаган өлөттө. Кere Айдыс Монгош атағын өлөттө. Мидик бағалыса көмөлөһүн көрдөбүт. Болғондордун аaka көргө Урамын кийсәллары Алексей Андрей Кырымытыттан Мәнәханалас, Сандал Савинов Цырху Мәнәнәләр Виталий Эсек Ханалас, Валентин Бурнашов Амма. Аллара томунукка кимнәк кисә һәҗәләр дире булака 6-15 килеләр кисә туста һәҗәләр онда жа Сандал Савинов онда Алексей Андреев туста һәҗәләр. Меңе хаңалас онда Сылху командатын. Олтара бу 6-5 килега бу бөлөктөр 6 эргидере. Манна хас болан халбыттар иде. Баты не битти. Yok. Бу. Бу бит. А, бу. Кыһыл монуктан утан Алексей Андреев, Меңе хаңалас онда Он булан кабытты блиндан. Сандал Савинов. Сылху. Вон болан халбыттар бу бөлөккө. Өстө даганы боронсо медали. Бу яһанга финалга тахсан олороллор. Айкан Антонов. Онна Леонид Яковлев. Де, бетон 75 километр Б көбөрүбүтөр төннөн калебит манна. Капсыгы салганар. Уйбан Семенов кайдагана үсүһү болдуһу. Дер уйбанга бастыкы балы Семенов кибердилер. Отарсачта Айдыс Монгош. Сатардан көрөр жете сакалы приемнары же. Ортолу хатыр уйбан. Капсага кендери. Bir balın bir de. Hafta. Bir bilgi болла. Кыйбыттара жа үшүйі бұд жа Николай Сипсев билетти. Жere атықтата. О, жа, шөйтө шөйтө болла. Момент коттара месте томытта. О, жа, бир балы берді. Бекке көмүскенне. Соһуйда бала монгуш. Хайда хайда хайда. Уйбан тамақташтау. Ne bileyim mihana турара болу. Балын Карыстан. Монгуш. Монгуш, аха. Менетен капсы битер өстө дара. Э, рага бит. Эти еще батүрген әһәм болан алла. Менне түбөһүннерин сөпете. Тебитин ордо. Сандал Савинов кыйда. Эти аллара төбөргө. Ыңырылары Қаңырасылуттан Виталий Эспе. Саха Республикасы спорт масыры, Кедуктар Валентин Бурнашов. Амма. Бәнәнәләр Инекенки Бережнев Усалдан Станислав Кечковский Түркен спортивный. Биремелерин көрөлдөр, характерин турутунан иккен хадыр тары балтыра минута қалды. Монгуш. Жere аллара, андара төртө. Аллара көбөргө кыгыл минуттан Виталий Эспек тагыста. Отарсачта Валентин Бурнашов. Амма теме 6-5 келеға жа бронза медалиһин 10 болан қалбыттырыгар жа. Бу эргиркене 5 болуқтара. Дere бүтәһек минута баран дәрәр. Эме тақтата. О, жа. Таарар болла блин. Бан Семеневде. Бар эте, бар эте, бар эте. Жабы бар, жиня капсага ден. Эте бар де. Красавчиктаата дьэ, доҕоттор. Дьэмэ Иван Сергеев курдук. Иван Семенов ыалдьыттарбытын утуу-убу кыайталаатылар. Инньэ гынан мэдээли халарга хаалларар буоллулар. Дьэ. 65-кэ Кырыһабай. монгол хаалла дии. Бу хайдах гыннай? Анараа бэйэтэ хаайаары сыһыктаан этим. Бэйэтэ охтон хаалла. Санныгар олох күүскэ нагрузка сылдьыбыта дии. Уйбаан, онон дьэ. Уйбаан атаҕар олох тирэхтээх. Виталий Эспек, Валентин Бурнашов. Дигэнни таһаарбыта була кыайар булла дибит. Көбөтөр анньан дии. Токкуйдаабатах. Тын кууппут туох был диэххэ сөптө. Оннук булла дии. Икки кыайыы оскуола сылдьан спокойно таһааран биспитэ булар. Дьэ холобур Рустам Прокопьев бута була таһаарар. Атыттар хахалар хапсаҕайдьыттар дьоннор. Болтуон иккигэ үчүгэй киси буола турар. Сүүрбэ сыллаах Мэҥэ Хаҥалас Хаҥалас хапсаҕайын туга Кыайыылааҕа. Кыайыылааҕа. Уонна республика чемпиона. Иллэрээ сыллааҥҥа. Мүнүүтэ үрбэ хаалбыт. Эспек Виталий кыайан иһэр. Уус Алдантан тустааччы Виталий Эспек быһырга дьэ Хаҥаластан тустан эрэр эбит. Быйылгыттан. Ох, дьаһадаҕа харбаата, ох. Үчүгэй баайта ханнанар эбит. Бурнашов. Эчэйии ылла. Ыстан ыстан диэн сүбэлииллэр. Бурнашов Валентин кимиэхэ отторбутун? Группа. Бу диэн өйдөөбөппүн аттан. Бахтар этэ онно дьэ. Мин санаабынан бу балаттан кыайбыттара. Оо, айка. Кыайыахтарын эппит. Айка да айка. Бэлэммин диэтэ. Опа! Виталий Эспек. Кыайда. Атлаһаны көрөбүт. Бетавата кулахытына. Дьэ, оттон Николай бэйиттэн барда. Махтал буоллун Николайга биэхэ күүс-көмө булбуккар уната финалга ситиһини баҕарабыт. Николай оттон Иванов бэйэтэ аҕыйах кэминэн 70 килоҕа финаллары олорор. Ат Станислав Дьячковскай Түргэн спортивный түмсүү. Виталий Эспек салгыы тустар. Манна өссө да элбэхтэр доҕоттор. Өссө даҕаны элбэхтэр. Аны бу көбүөргэ биэһин сэттэлэри ыҥыран эрэллэр. Хэтти Сергир маннаттан дьэ Дьулустаан Иванов. Хэтти Сергийгэ Б түһүлгэҕэ Б бөлөххө Дьулустаан Иванов, Алексей Парников. Онно Алексей Парников ыҥырыллыахтара. Оттон биһини бүтэр бу дьэ. Иннокентий Бережнов у нас Станислав Дьячковскай. Бережнов Уус Алдан, Станислав Дьячковскай Түргэн спортивный клуб. Бүгүн күрэхтэһиибит иккис күнэ сарсыарда уон чаастан саҕаламмыта. 160 кыттааччы биэс ыйааһынынан. Оттон дьэ 75 кириэҕэ муҥутаан элбэх кыттааччы барыта 72. Бөҕөстөр аҕыстыы эргиир бардылар ити. Иван Семенов уонна Николай Сипсеп өссө тохсус хапсыһыыларын оҥоруохтара. Боронсо медаль иһин. 65 килоҕа Леонид Яковлев диэн дьэ Нерюнгри уола. Оттон маны арый туоһулаһым, наһаа Нерюнгри буота буолуо хайда эрэ. Онно итэҕэйбэппин. Нерюнгригэ үөрэнэр студент буолуон сөп дии саныыбын. Леонид Яковлев диэн 65 килоҕа дьэ соһуччу финаллаата. Ханна да хаһан да көрбөтөх буолбут дьэ. Ону таһынан кини Айхан Антоновы кытта киирсиэҕэ. 57 киилэҕэ эмиэ эдэркээн уолаттар финалга тахсан олороллор. Эттон 5 килоҕа финалистарбыт эмиэ биллэллэр. Ол курдук Константин Власов уонна Иван Сергеев, Үөһээ Бүлүү, Чевкис. Иван Сергеев дьэ спортивный подвиг оҥордо диэххэ сөп. Кыра спортивный подвиг. Ол курдук кини икки дьэ Тувин уолаттарын утуу-субуу кыйталаата. Аллара оттон биһи аллара муннукка биэһин сэттэ килилээх бөҕөстөр эмиэ Б бөлөххө туста сылдьаллар. Биир кыайбыттар иннэ. Боронсо медали былдьаһа тахсыаҕа. Кыһыл муннуктан Дьулустан Иванов, Мэҥэ Хаҥалас, Күөх муннуга Алексей Парников, Нам. Бэлэмнэнэллэр Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү, Дьулус Тарбукин, Томпо, А түһүлгэ. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Иннокентий Бережнов, Станислав Дичевскай хапсыһыылара. Станислав кыайан иһэр. Онно иһин таныга сылдьар. О, дьэ, тутуһу буолла. Оппо! Станислав Айдишковскай дьэ, Хаҥалас хапсаҕайын иккис күнүн биир саамай дьэ кэрэ уонна кыраһабай быраҕыытын көрдөрдө. Бэйэтин нөҥүө дьэ элэрдэн бистэ. Атылаһаны көрөбүт. Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү Дьулус Сарыбыкин Томпо. Бэлэмнэнэллэр. Егор 5 балл. Бат Узи Бодокко, Монголия. Бережнов дьэ киирэн биэрэн бытын дьэ. Сүрдүк эргиттэ. Ол ойкада. Ол кэмҥэ 57 киилэлэргэ Алексей Парников боронса медали болдьаһар буолла. Онтон биһини битиэтэ бу 65 килилэхтэр Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү хамаандата атахтатта. Онно кинини дьэ Дьулус Торобукин кыайда уонна Дьулус Торобукин салгыы 65-кэ эмиэ тустууга кини Станислав Дьячковскайы кытта да эһо понятно Станислав Дьячковскайы кытта тустар эбит салгыы өссө даҕаны манна эргийдэрэ бара туруга Бэрэ билин эмиэ интириэнэ хапсыһыы буолар. Егор Друзьянов тахсыаҕа уонна Бат Узи Баттоктов. Бу уолаттар иккиэн оттон полуфиналга туста сылдьыбыттара. Финаллыахтаахтар этэ. Маннык да финал буолуон сөп этэ. Ол гынан баран дьоттон Финалга атын дьоннор тахсан сылдьаллар. Леонид Яковлев уонна Айхан Антонов. Егор Друзьянов токуйдуур. Хантакына хаһыбиден. Чуга чугасыһын баҕарар быдан захваты кини көрдүүр. Опа! О! Монгол кыйда баһылаах. Элитен тарыйда дир. Егор Друзьянов дьэ бээтин тугар. Эрэллээх эбит. Быһарын ытыар. Бат улти. Кэлиэ хараҥа дьэ бараммыт. Моонньунан дьэ хайа тардыы, онон-манан дьүккү барыы, кытарыы. Элбэх дьэ, көҕөрүү да баара буолуо. Көрөбүт. Илиитинэн тайаммыт дии. Тайаммыт курдук. Бат Улзи, Бат Токтох илиитинэн тайанан биэспит ону дьэ. Егор Дружанов успейдан көрбүт эбит дии. Дьэ, охтон иһэн. Дьэ, Егор Дружановтан бээтигэр. Өссө төгүл көрүөххэйин. Бэти, урутаабыт. Хапсаҕа диэн тонник. Дьэ. Бат Улзи бат тохтуох. Хомойох иһин туораата гынан мото киниэхэ эҕэрдэлээн миэхэ махтаныаххай уонна бу кырыһыбай хапсыһыылары бүгүн биһиэхэ көрдөрбүтүгэр бэлэхтээбитигэр. Дьэ, бу көбүөргэ көһөбүт. Биэһэн сэттэ килиилээхтэр бу кыһыл муннуктан Сахаачча Винокуров Нам уонна кыһыл күөх муннуктан Аял Иванов Амма. Бу уолаттартан биир кыайбыттара боронсо мэтээли Алексей Парниковы кытта болдьоһуоҕа. Чэпчэки ыйааһыҥҥа. Дьэ, Егор Друзьяновка кыйыны биэрдилэр. Бары болҕомто Б түһүлгэҕэ барыаҕа. Бэйэн сэттэ кириэҕэ мандатан Сахача Винокуров төбөлөрүнэн сүүстэринэн харсыһыы түмүгэр төбөтүгэр кыратык эчэйии ылла. Онно дьабыраастар кинини дьэ төбөтүн бэрэбээскэлээн эрэллэр. Көрүөхпүт. Аял Ивановта төбөтө эмиэ хааннырбыт этэ. Сүүһэ оло дьэ хас да иһинэн дьүкү барбыт. Семен Артемьев дьэ атахха күүскэ киирэр диэн сүбэлии олорор оннугар. Айдын Монгуш Республика Тываттан биир улахан-улахан бөҕөс кэлэн Аан Дархан сүгэн барбыта. Финалга Евгений Алексеевтыын күүстээх кытаанах киирсии буолбута. Дьэ бүгүн финалга кимнээх киирсэллэр туһунан. Кэрэ, бэрэбээскэбит уһулунна. группаҕа ыҥыраллар Сандал Савинов, СВФУ, Виталий Эспек, Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Станислав Дьячковский, Түргэн спортивнай түмсүү, Дьулустаан Тарбукин, Томпо. Уолаттарбыт хаан сиинбэҕдэ буоланнар киирсиилэрэ аҕыйах сүгүнэ хаалла. 5 секунда. Бириэмэ түмүгүнэн кыайыыны ситистэ Сахача Бенакура Намулуха. Дьэрэ тиритэн хорутан хаан тоҕон Сахача Винокуров кыайыылаах аатын сүктэ. Ити истиҥ эҕэрдэтэ тириэрдиэхэ ытыс тыаһына. А түһүлгэҕэ болҕомтобутун уурбутахпытына көрүөхпүт Сандал Саабына, СВФУ, Виталий Эспек, Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Станислав Дьячковский, Түргэн спортивный клуб, Дьулус Тарбухин, Томпо. Егор Друзьянов, аныгы сэргиир. Сандал Савинов СВФУ уонна Виталий Эспек туста дьаллар бу 65 киле сэттис эргиирдэрэ 5 буолан хаалбыттар манна. Бу кэннэрдэн Станислав Дьячковскай уонна Дьулус Торобукин, Егор Друзьянов сынньаннар. Бу эргииргэ өссө даҕаны бааллар. Элбэхтэр диэххин. Онтон 57 киилэҕэ Сахааччы Винокуров Алексей Парниковы кытта көмүһү үрүҥ боруонса медали былдьаһыахтара. Дьэ, Виталий Эспек кутталаах балаһыанньаттан дьэ таҕыста уонна Дьэ, Виталий Эспек утары хамсанан биир икки үгүннэн аратыр атахтата сылдьыбыта онтон дьатаҕын оро оттоҕуна утары албас оҥорон дьэ кыайда. Буолуоттар элбэхтэ көрдүбүт дьэ Дьулустан Станислав Дьячковскайы уонна Дьулус Тарабукины бүгүн күннээххэ уолаттар дьэ сэттис эргиирдэрэ. Обут бөҕө олор тахтара уолаттар дьэ бу хапсыһыыларга ол саарбахтаммат. Оо, дьэ үчүгэй дьиҥнээх хапсаҕай албаһынан дьэ Дьолус Тарабукин салгыы тустар боруонса медаль диэки өссө биир хардыы оҥордо. Дьэ үчүгэй киирии буолла. Өссө да көрүөххэ эрэ дьити хоннох антан дьэ хаҥас атаҕар киирэн тирэхтээн бистэ. кэмҥэ Аар Дархан 75-кэ дылы суруттары бара турар. Билиҥҥи туругунан хас бөҕөс суруттарбытын билбэппит. Ол гымматтан дьэ сабаҕалыыбыт. Элбэх киһи бөҕөс бэйэтин холонон көрүөҕэ. Ону таһынан дьэ хайдах эрэ туспа күрэх буолара буолуо. Икки көбүөрүнэн ыытыахтара. Эбилин уолтарга кыра сынньалаҥ биллэриллиэ. 57 киилэҕэ 65 киилэҕэ аҕыйах буолан хааллылар. Виталий Эспек Егор Друзьяновы кытта киирсиэхтэрэ сотору. Ол биир кыайбыттарын кытта Дьулус Таровыкин боруонса медали былдьаһыаҕа. Хаҥалас улууһун ытыктабыллаах бэтэрээннэрэ дьэ кэлэннэр икки күн устата тухары ааста киһини кэлэн ыалдьа олороллор. Биир дойдулаахтарыгар Дьокуускай куораттан да кэлбиттэр эмиэ аҕыйах оһох буолуохтаахтар. Кыра тохтобул тумана айан да бэриллэр уолаттарга. Дэркэн уолаттар дьэ бу Хаҥалас хапсаҕайын көрөннөр дьэ аҕыйах сылынан кинилэр эмиэ тумана дьэ киирсэ сылдьаллара буолуо диэн баҕарабыт. Хапсаҕай оттон кинилэр өссө улаатыахтара дылы баҕар Россия таһымыттан аһары баран дьэ аан дойдулааҕы таһымҥа тахсара буолуо диэн биһи эмиэ баҕа санаалаахпыт. Билигин то бастакы хардыылар онно оҥоһулла сылдьаллар. Хаҥалас хапсаҕайыгар быйыл Тываттан, Бурятияттан, Алтайтан, ону таһынан Казахстантан уонна Монголияттан кэлэн бөҕөстөр кытта сылдьаллар. Бэһэ оттон ыарахан дьаһаннахтарга Аар Дархан Айдын Монгуш диэн Тыва бухатыыра ылбыта. Бүгүн дьэ ким ыларын оттон көрүөхпүт. Уолаттар тэбиһиннэрэ элбэхтэр. Сахалар оттон дьэ күүстээх утарсыы оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Байыр Артем Маратнаев. Уонаттан дьэ ким кутталаахтар эбит Айдис Монгуш. Ону таһынан ити 65-кэ тустубут монгол уола хайаан да эмиэ суруттарара буолуо диэн кыһытын таһаарыахтаах. М? Кыра тохтобул буолла. Сынньаныахтарын наада. Дьэ, икки күннээх кытаанах хапсыһыыларбыт дьэ түбүктэнэн эрэллэр. Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при 23 сыллаах бэккэ ааһан эрэр көрдөхпүнэ. Икки нэдиэлэнэн аны Эҥсиэли хочотугар Эҥсиэли хапсаҕайа диэн буолуоҕа. Федерация Хапсаҕай Федерациятын президенин Николай Иннокентьевич Румянцев бириистэригэр сыллата ыытыллар күрэх баар. Намҥа ыытыллыаҕа. Хапсаҕай сезона дьэ бу Хаҥалас хапсаҕайынан дьэ аһыллар мантан да саас диэххэ. Элбэх күрэхтэһиилэр күүтэллэр биһигини. Хапсаҕайа сүгүрүйээччилэргэ. Дьэ бу хапсаҕай улахан кылааттарын киллэрэ сылдьар уолаттар, убайдар бааллар. Хаҥаластар олороллор. Юрий Никифоров өр кэмҥэ спорт комитет салайааччыта этэ Хаҥалас улууһугар. Онтон Олег Валерьевич Иринеев билиҥҥи Хаҥалас улууһун баһылыга турар. Осана бу Хаҥалас хапсаҕайын гран-прины дьэ хайа да улуус хайа да баһылык Хаҥалас улууһугар олордун иһин биэрэттэн дьэ бу күрэхтэһиини күүскэ тэрийсиигэ дьэ үлэлэһэллэр. Ол баҕар дьэ хайхаллаах суол. Александр Амосович Куприянов биһиги олорор Россия үтүөлээх тренера кикбоксаҕа Россия физическэй култуураҕа спорка туйгуна буолар. Манна тобу Дюша халайааччытынан үлэлиир Олимпийскай резерва. Дьэ билигин олох аҕыйах түгэнинэн уолаттар ыһыҥырыахтара. 65 килэҕэ боруонса мэтээлгэ ким быдьаһарын быһаарыы өссө даҕаны түмүктэнэ илик. Бу Василий Дмитриевич Семенов күүстээх баһыы кини сырдык аатыгар кэриэһигэр 75 килэҕэ дылы Аар Дархан аатын болдьоһо буолар. Онтон бэһээҥҥи Аар Дархан 75-тэн үөһэ Илья Кондратьев аатыгар ыытыллар. Онуттан эмиэ арый чопчулуохха наада. Бу абсолютный чемпион хапсаайга мастер, сыр мастера СФСР онтон дьэ культура үтүөлээх үлэһитэ Саха сирин Илья Петрович Кондратьев буолар. Дьэ, сонун үлэстэллэр кырдьаҕастар. Телефонун дьэ, кулгааҕар уорамаан дьэ. Ытык кырдьаҕас дьэ. Кэпсээн-ипсээн. Дьэ, хапсаҕай хайдах буола турарын иһитиннэрэр буолуохтаах диэн. Эниэхэйэн дьэ бу Прокопий Петров. Вот, көрөҕүт, промо ролик Хаҥалас хапсаҕайын киэнэ. Бу мэтээл, бриллианнаах мэтээл, бэдэр уруһуйдаах. Уонна пояс кур, чемпион кура диэн эмиэ олох Хаҥаластан төрүттээх дьэ саха уустара эмиэ чочуйан оҥорбуттар. Эдэркээн кыргыттар оннооҕор эмиэ кэлэн көрө олороллор эбит. Күрэхтэһиибитин. Дьэ, ото бу сүрбэ алтыс күрэхтэһии буолар. Хаҥалас хапсаҕайа 25 сыл тухары дьэ бу хапс күрэхтэһиибит Аар Дарханныгар бэдэр тириитин кэтэрдэллэр этэ санныларыгар. Быйыл гаттан ол тохтоото диэн эппиттэрэ. Тоҕо диэн оттон сахабыт сиригэр да Хаҥалас улууһугар даҕаны бэдэр аҕыйаата диэннэр оттон дьэ ити айылҕа харыстабылыгар эмиэ сыһыаннаах хамсааһын буолар диэн оттон ити биһи ону үөрэ иһиттибит диэн эмиэ этиэххэ сөп. Традиция традициянан ол гамматан дьэ син биир ол курдук бары үөрэ кэтэ кэтэһэ олороллор. Сытыы хапсыһыылары. Ким телефон хаһар, ким бэйэ-бэйэтин кэпсэтэр. Прокопий Дмитриевич Арахалеев, Хапсаҕай Федерациятын республикатааҕы вице-президенэ буолар. Онтон дьэ бу Харбалаахтааҕы чох разрыһын халааччыта буолар. Төлөн диэн. Василий Васильев Өймөкөөн хапсаҕайдьыта 2 үс сыллааҕыта кини маннаттан ыйааһыныгар финаллыы сылдьыбыта, дьэ сенсация бөҕөтө буолбута. Быйыл оттон 4-5 круг туһунна. Дьэ, ыҥырталаан эрэллэр манна. Егор Друзьянов уонна Виталий Эспек биир хапсыһыы хаалла. Ол кэннэ дьэ финалистар уонна боруонса медали былдьаһааччылар бары биллиэхтэрэ. Уолаттар күбүөр ортото тахсан тураллар. Кыһыл муҥуттан Чурапчыттан Егор Друзьянов утарсааччыта Виталий Эспек дьэ тэҥ киирсии буолар буолла. Егор Друзьянов кыл мүччү аҥар атаҕынан дьэ финалга үктэнэн туран кыһылаахтык хотторбута Леонид Яковлевка. Кэрэ судейскай коллегияны А түһүлгэҕэ күүтэбит. Уолаттар дьэ. Главный судья Аҕыс Андрей ахсыс Вячеславович эргийдэрэ. Яковлев. Алталыы кыайыылаах уолаттар дьэ кэннилэригэр биирдии хотторуулаах. Дьэ, биир кыайбыттара Дьулус Тарабукины кытта үһүс миэстэни былдьаһыаҕа. Друзья, манан дьону күллэрдэ. Худья тоох суохха диэбит курдук дьэ, атахха киирбитэ буолан дьэ. Дьээбэлиир. Дьэ, худья арбитр кэллэ. Көбүөр ортотугар. Аны көбүөр салайааччытын кэтэһэбит. Уолаттара дьэ, пока баран. Хапсыы буоларын кэтэһин диэн эттилэр. Дьэ бүгүн арыы хойутуур буолууту хайдах туу диэн санаатым. Сэттэ аҥар уже номнуо буолбут. Бэһэттэн 9 аҥар диэки хапсыһыы күрэхтэһиибит түмүктэммитэ. Бүгүн хайдах эрэ онтон хойутуох курдукпут. Буоллун оттон күрэхтэһии көрөр үлэ буоллаҕай. Үөрэ-көтө көрөбүт, истэбит, сэҥээрэбит. Дмитрий Эспек, Виталий Эспек дьэ бу иккиэн дьэһи хахалара Хаҥалас сириэкэлэнэн дьэ. Это Дмитрий Хаҥалас сириэкэлэн дьэ күндү күтүөт, мааны күтүөт буолан үлэлии сылдьар, хамныы сылдьар. Егор Друзьянов муннугар дьэ бу олорор Анатолий Сивцев бөҕөс спортивнай клуб салайааччыта, тренера. Егор Друзьянов бөҕөс клубка эмиэ эрчийэр ыччаттары. Дээх бэрээдэктээх, көссүө, сэмэй уол Егор Друзьянов. Билигин оттон Модун Манчаары Баһылай Манчаары спорт киинигэр хапсаҕайы сайыннарыыга отделыгар дьэ кини эппиэттээх үлэһитинэн ананна. Дьэ саҕаланна. Биир кыйбыттарыттан өссө төгүл санатабыт Дьулус Тарабукины кытта Томпо Боотурун кытта тустуохха. Егор Друзьянов дьэ хонно ханталамай биир баллын маҕарар. Көбүөр таһыгар дьэ. Ок, эргитэн мистэ төттөрү. Эрэ бастакы баалы Виталий Эспекке биэрдилэр. Арый-арый көхтөөҕүн иһин. Виталий Эспек оттон мин саныахпар көҥүл тустууттан дьэ улахан күбүөртэн арый тохтоото баһылаах. Күн былырыыҥҥа дылы дьэ тустар этэ. Республика иһинээҕи күрэхтэри көтүппэт этэ. Дьэ, кыһыл зонаҕа дьэ киирэн турар Эспек. Баалын биэрбэтэ. Дьэ, Егор Друзьянов дьэ кытаанах хапсаналар буоллар. Манаттан дьэ бырахсыы буолар. Оо, Ахсан иккин олга буолла. Дьэ. Уолаттар өрө тыыннылар дьэ. Егор Друзьянов эмиэ тахха киирэн көрөр. Шөйдүк көрүстэ Виталий. Ок, манна таҕан үктэнэн ылла. Ахсааны 1-2 буолла. Олгаматтан дьэ. Бириэмэсэ да баар. Егор Друзьянов биирдэ көбөр таһа тааста даҕаны хотторуоҕа. Виталий Спекке өссө икки тыыннаах диэххэ биир тыыннаах. Илиилэрин шубатык тутуоллар. Мүнүүтэ 45 секунда иһинэн дьэ барыта быһаарыллыаҕа, барыта биллиэҕэ. Эмиэ кыһыл зонаҕа киирэн эрэр дьэ Эспек. Хаста да киирэ сырытта итидики. Ол гынан дьэ Чордон 5 секунда хаалла. Егор Друзьянов дьэ хотторон иһэр баалынан 1-2 ахсаанынан. Виталий Спек хайда эрэ көмүскэнигэ барыан баҕарар. Эки халайбыттара көстөр. Егор Друзьянов дьэ билин саҕалаан эрэр икки буолла. Аны туран дьэ Виталий Спек үлэлиэн наада. Өрө тыынар. Оо, дьэ диир быһалаах дьэ. Дьэ, саҕаланна. Сүрбэ 5 секунда. Тэбэн көрөр күскэ баҕайы өрө. Сүрбэ секунда. Ох, күскэ охсор. Оо, хана уотар, уоскуйуха наада. Оо. Уоскуйдубут, уоскуйдубут. Манча элбэх киһи көрөн олордоҕуна. Кыырсыман. Егор Друзьяноваттан дьэ. Сытыры. Тостох субак киһи. Вот илиилэрин тутустулар. Илии тутустун даҕаны дьэ уоскуйуоххун наада. Дьэ, 13 секунда хаалла. Эспек атах киир. Оу! Егор Турчанов дьэ. Дьулус Тарабукины кытта 65 килэҕэ боруонса медали болдьаар быраабы ылла. Өссө да өссө биирдэ тустар. Мантан киһи Егор Друзьянов боруонса медаль өтө сыаната инник буоллаҕа диye. Ота дэлиэн тутустулар. Өс санаа хаалбата. Бу кытаанах хапсыһыы сүрүн түгэннэрин көрүөххэйин. Бэйэтэ туспа историялаах дьэ киирсии буолла. Отыр хана дьэ. Уонна дьоттон финаллар хааллылар. Бастаан то бронза медаллары баһарыахпыт. Онтон кыһыл көмүс медаллары. Егор Друзьянов диэн үчүгэй буолбат илии уҥа илиитин өрө көтөҕөр уонна төбөтүн аллара диэки көрөр. Кыайыы өрөгөйө кини ханнык бэлиэтэнэр. Икки көбүөрүнэн оттон ытыллаллара буолуо Аар Дархан хапсыһыылара. Быйылгы оттон Хаҥалас хапсаҕайа уотунан, күүһүнэн уратылаах буолла диэн этиэхпин сөп бу. Баннердары көрүн хайдах курдук кыраһыабай, хайдах курдук кэрэ дьэрэкээн. Уонна дьэ бу Хатлаевтар. студиялара финаллара кинилэр аһыахтара. Герман Атлаев дьэ кини хамаандата кэлэн манна дьэ финал тыын ритмын оҥоруоҕа. Это манна кыра Министерство по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия вручает благодарственное письмо за вклад в реализации государственной политики в области физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, оказание помощи в организации и проведении Гран-при по борьбе хапсагай Хаҥалас хапсаҕайа. Хаҥалас улууһун баһылыга Олег Валерьевич Иринеев, Артем Анатольевич Нестеревка, НХЗ Групп генеральнай директорыгар дьэ бу Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллыбытын, ыытылла турарын иһин, ыытыллан түмүктэнэн эрэрин иһин дьэ Потому что я здесь. Я тебя пришел поменять. Махтал сурук туттарар. Саха Республикатын физкультураны спордун министерствотын аатыттан диэн эбит. Түмүктүү хапсыһыылар саҕаланыахтара. Ол кэнниттэн дьэ саамай күүтүүлээх кэмик тиийэ кэлбит. Эттон киилэҕэ дылы аандар хаатын ким ылар эбитий? Кугаабын кырыытынан истэрбинэн аандар Финальнай испииһэгэ биһиэхэ аҕала иликтэр. Аны кэтэһэ олоробут. Протокол кэллэ даҕаны хапсыһыы саҕаланыаҕа. Күндү доҕоттор, дьэ протоколу аҕаллылар. Бастатан туран боруонса мэтээллэри бэтэрээннэр быһаарыахтара. Онтон эр дьоннор ол кэннэ дьэ кыһыл көмүс мэтээллэр иһин хапсыылар буолуохтара. Хапсыһыылар үһүс миэстэни былдьаһарга алтын киилэҕэ дылы бэтэрээннэргэ үһүс миэстэни ылла Илья Тимофеев, Хаҥалас улууһа. Дөрө, 60 киилэлээх бэтэрээннэргэ үһүс миэстэни быһалыы ылар эбит Ылдьаа Тимофеев, Хаҥалас улууһа, Улахан Аан. Тоҕо диэн кини үһүс миэстэни былдьаһыттаах киһитин кытта эрдэ көстүбүттэр эбит. Онон дьэттон Ылдьаа Тимофеев быһалыы үһүс миэстэни ылар. Дөрө, 70 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы буолуоҕа. Маннаттан тахсаллар Горнайтан Альберт Васильев уонна Ньурбаттан эдэр бэтэрээн спорт маастара Петр Осипов. Петр Осипов номнуоттан көбүөр муннугар турар, күөх муннукка. Онтон биһи дьэ Альберт Васильев тахсарын кэтэһэбит. Алексей Парников, Саха Дьэ, бөҕөстөр таҕыстылар. Петр Осипов Ньурба спорт маастара буолар, республика чемпиона этэ дуу буолуо. Сыыспат буолахпына оттон 13 сыллаах быйылгы дьэ эдэр бэтэрээн буолар. Үрдээх ураты тустуулаах инник сүүрэ сылдьан дьэ араас албастары оҥортуур. Дьиннээх хапсаҕайдьыт эмиэ буолар. Быһыты таһаатыгар да ол көстөр. Ньурбаттан төрүттээх, Ньурбаттан тустар Петр Осипов. Утарсааччыта Горнай Альберт Васильев маастар буолбатах. Гынан манчан бу Хаҥалас хапсаҕайыгар үһүс миэстэ буоллаҕына кини очко ылыахтаах. Мастерскай. Олга мадьа ырахан хадаача турар сыал-сорук. Тоҕо диэн Петр Осиповы суулларан көр эрэ. Ыарахан хадаача буолуо. Дьэрэ бастакы балы ылла Петр Осипов. Ньурба. Бастакы бал. Худья. Биэрдэ Петр Осиповка. Онно биһи эмиэ сүбэлэһэбит. Осипов оттон арый көхтөөх этэ. Альберт Васильев дьэ оу дьэрэ биир-бииргэ буолла. Оу аһарын дьэ анньан биһиэста. Ахсан биир-бииргэ дьэрэ Петр Осипов балтараа мүнүүтэ хаалбытын гына баалынан хотторон иһэр. Ох, килиитин бере таһараза атакка кирен. Көрөр. Дьэ, Петр Осипов атахха киирэн көрөр. Ох, манна өссө биир баалы биэримэсте ахсаан 1-2-ге буолла. Дьэ, доҕоттор. Альберт Васильев чорбойдо. Дьэ, Петр Осипов тугун эрэ эбитий, билин көрүөхпүт. Ок! Өссө биирдэ таһаарбыт буоллар Васильев кыайан сөп этэ. Очконан. Бириэмэтэ баран эрэ үөһэ ванет тэбэр. Дьэ, кимэн кииртэлээн эрэ сүүрбэ сөкүндэ хаалла. Оо, дьэ хамсатта. Күүскэ хамсатан эрэр. Күүрдэн эрэр дьэ. Альберт Васильев ыксаата. Ити оо, онно дьэбээтэ. Сууллан түстэ дьэ Петр Осипов бэтэрээннэргэ дьэ тахсан баран ыарырҕатта диэн этиэххэ сөп. Бэтэрээннэр даҕаны абытай дьоннор буоллаҕа дии. Онон дьэ Альберт Васильев эҕэрдэлээн миэхэйэн боруонса медали ылбытынан дьэ үчүгэйдик ылла. Күүскэ үлэлээн сүүрэн, онтон ону кинини эмиэ Петр Осипов эмиэ эҕэрдэлээтэ илии тутуһан. Дьэ, билин эр дьоннор былдьаһаллар. Үһүс миэстэни Ыксаан хаалла. Дьэ манна Сахааччы Винокуровы чугастан көтүрүөххэ эрэ олох. Абытай. Төбөтө барыта бэрэбээскэ буолбут. Петр Парников Нам, Сахаачча Винокуров Нам, ононтон хайа да түгэҥҥэ биэһин сэттэ киилэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын боруонсата Намҥа барыаҕа. Ол гымматын бу Хаҥалас хапсаҕай хамаанданан күрэхтэһии буолбатах. Биирдилэн диэн буолар. Опо! Сахааччы Винокуров алла баһылаах. Уонна дьайҕардала эмиэхэйин оттон бу төбөтө бэрэбээскэлээҕэ өссө кинини дьэ киэркэтэр курдук дьэ хардара герой курдук кинини киһи көрөр олунар. Төбөтө сүһүө барда хаан буолбут ону дьэ Сахааччы Винокуровы дьэ биэһин сэттэ килэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын боруонса медалынан эҕэрдэлээн миэхэ дьэ кини көбүөрүгэр махтанна, сүгүрүйдэ. Атааканы оттон дьэ ким саҕалаабыта? Парников саҕалаабыта. Ол кэмҥэ дьэ Аар Дархаҥҥа суруттарыы түмүгэ кэллэ. Биэхэ аҕалан биэрдэр 65 бөҕөс суруттарбыт эбит. Блин, оттон сэрэбэй түмүгүн мин социальнай сеттэрбэр таһаарыам. Ону көрөөрүн. Бастакы эргииргэ. Ханна көрөгүтүн бэйэ билэҕит. 65 килоҕа дьэ аны оборонса медалин былдьаһыы. Егор Друзьяна бу сотору аҕыйах мүнүүтэн нара түрдэ тустубута. Билин кэлэн анны дьэ боронса медалин былдьаһыаҕа. Дьулус Тарубыхины кытта Томпо бөҕөһө. Аҕыйах мүнүүтэ. мүнүүтэ нара төрдү бу Егор Друзьянов кини. Виталий Эспегытта тустан тахсыбыта. Биир балы Егор Друзьяновка удьэ биэрдэ. Үс мүнүүтэ хаалла тусталлара. Егор Друзьянов хаалыс хапсайыгар бириистээх миэстэҕэ тиксэлик. Дьулус Тарабукин эмиэ. Онон спортивнай олохторугар биир үчүгэй сыаналаах медаль эбиллиэҕэ. Дьулус Тобур Тарабукин Томпо Кириэс Хадьаайы уонна Егор Друзинов Чурапчы Сылаҥ. Өрө хаамтара мотору атыттан көрөр. Тутуһу буолла. Өссө биир баалы сорунна Егор Друзьянов бэйэтин туһатыгар. Ахсаама дьэ 2-0-га буолла, 0-2-ге. Егор Друзьянов билин кыайан эрки быһыытынан дьэ ханна да сыһыктаах. Дьулус Таробукин үлэлиирин кэтэһэр. Уонна кини сыһаларын манаһыахтаах. Дьулус Таробукиҥҥа дьэ сүтэрэрэ суох. Тутуһуу наада киниэхэ. Охторсуу наада. Очконан сиппэтэ буолуо. Өссө очконан кыайан баҕара булаттан дьэ өссө икки балл ылын наада. Ол уустук оҕус. Сорук. Уолаттар тохсус эргиирдэрэ бу. Тохсус хапсыһыылара көбүөргэ. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Дьулус Торобукин рискуйдуон наада, саҕалыыр була билин саҕалыан наада. Киреста. 30 сөкүндэ. Егор Друзьянов көмүскэнэр биир балл өссө биэрэр кыахтаах кини. Ыксал түгэн буолан кини түгэр тыһар тахсыга. 10 секунда барда хаалла. Бириэмэтин көрдө Егор. Дьэ. Онно то Егор Доржанов очконан да буоллар боронса медали ылла уна сальто ойон көрдөрдө кырыһабайдык. Үөрдэ. Астынна бэйэтиттэн дьэ тоҕуста туста. Үһүс миэстэни кырдьаҕа тахсаллар. Николай Сита, Мэҥэ Хаҥалас, Уйбаан Семенов, Кэбээйи Чиркиз. Уйбаан Семенов Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун Бэйэтин кыанарын көрдөрдө, итэҕэттэ. Егор Друзьянов. Дьөрө Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас, Уйбаан Сэмэнэп. Кэбээйи Чифкис. Уолаттар эмиэ дьэ тохсус хапсыһыылара бүгүҥҥү күннээххэ. Абсолюткаҕа иккиэн суруттарбыттар. Николай Иванов дьэ Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ бириистээх миэстэҕэ тиксэ илик буолуохтаах. Уйбаан Сэмэнэп ыйааһыныгар бастыы сылдьыбыта. Уйбаан Сэмэнэп Аар Дархан аатын ыла сылдьыбыта. Хапсаҕайга, Хаҥаласка. Сэмэнэп бу тустууктары кытта ыарахан соҕустук киисээччи хороҕор. Онтон дьэ бу Николай Сипсев дьэ көҥүл тустуу биир представителэ буолар. Түргэннэн көрөр. Икки аҥар мүнүүтэ баар өссө бириэмэ ыраах. Билиҥҥи туругунан оттон Уйбаан хапсыһыыны кыайан иһэр. Саала уу чумпу буолла. Бары кэтэһэн олороллор. Ким да аралдьыйбат. Эрэ, мүнүүтэ үрбэ хаалла. Мүнүүтэ уон хаалла. Ок, дьөрө. Ахсаан биир бииргэ буолла. Николай Сивцев Өшөй Баатырдьа атаакатын саҕалаан ахсааны биир бииргэ оҕордо. Көбүөр тыһа таһаарда. Уонна дьэ аны Уйбаан Сэмэнэп атаакаларын көрөбүт дьэ Уйбаан бу тоҕус хапсыһыы тухары сыратын сылбатын дьэ баран баран матын баҕарбата уолу атахтаата. Сивцев манна үчүгэйдик көмүскэнээччи эмиэ. Опа! Уонна дьэ олордон бистэ Уйбаан Сэмэнэп. Уонна дьэ боруонса медали ылла. Дьэ киниэхэ бу боруонса медаль дьэ кыһыл көмүскэ тэннээх буолуо. Иккиннэри даҕаны буолуо бүтэ буолуо. Элбэх кытаанах хабыр хапсыһыылары кыайан Уйбаан Сэмэнэп дьэ боруонса медали 75-ке ылла. Иккис эргииргэ кини туораабыта. Дөрө финаллар баран эрэллэр доҕоттор. Бэтэрээннэртэн саҕалыыбыт. Биллэн турар. 60 килоҕа дылы табыла бэтэрээннэр саҕалыыллар. Кыһыл мунуттан дьэ бу түһүлгэ Гран-при түһүлгэтин былырыыҥҥы кыайыылааҕа Уйбаан Друзьянов тахсан эрэр. СВФУ бэйэтэ Чурапчы эмиэ Сылаҥа ити ким Егор Друзьянов эмиэ биллэн турар аймаҕа биир нэһилиэктэн сылдьаллар биир аймахтан Отастаачта Владимир Степанов эдэр маастар. Эмиэ оттон бу Владимир Степанов 13 сыллаах быйыл саҥа мастер ветераннэргэ таҕыста уонна дьэ куһаҕан оҕотук саҕалаата диэххэ наада сылын ветераннэргэ. Олдьа Тимофеевы кыайбыта. Биир күрэхтэһии фаворитын кыайдаҕа диэн. Владимир Степанов уонна дьэ хайдах эрэ активнай курдук бастакы мүнүүтэлэртэн Иван Друзьянов дьэ Манчаары оонньууларын дьэ бэтэрээннэргэ кыайыылааҕа буолар. Бүтэһик Манчаары. Медик наада буолла. Урбаан дьэ мунутан хаан тоҕунна. Ити харсыһыы харсыһыы түгэнигэр Ханнык түгэҥҥэ буолбут эбитий дьэ, пока эбиэхэ көстүбэт. Саха циркэтэ үлэлиир Владимир Степанов хапсаайга спорт маастара буолар. Үһэ Бүлүү. Салгыы тустабын диэн эттэ Друзьянов. Дөрө. Тустуу саҕаланна. Салҕанна диэххэ. Владимир Степанова эҕэрдэлээн биэхэйэн дьэ бэтэрээннэргэ уйаларыгар дьэ уу кутар киһи кэлбит кыра ыйаанахтарга алтоннарга онон дьэ бастакы дьэ күрэхтэһиитигэр Уйбаан Степанов кыһыл көмүс медали ылла Гран-при Хаҥалас хапсаҕайыттан дьэ Хапсаҕай дьиҥнээх оттон саамай оттон коварнай диэхэ нууччалыыттаха албаһыгар түбэһиннэрдэ. Көрдүбүт, хайдах курдук кыйбытын. Сеттон киллэхтэргэ финал саҕаланна эмиэ. Кыһыл мунуктан Николай Иванов Таатта. Күөх мунуктан Евгений Дьячковскай Нам. Николай Иванов бу аҕыйах чэ быһыгынан час аҥараннара түөр биһи биһиэхэ манна бу кэпсииргэ көмөлөспүтэ. Комментаторскайга олорон дьэ хапсыһыылары ырыппыппыт. Уксанан дьэ хапсаҕай эмиэ оттон элбэҕи үрдээҕин билэр, бэйэтэ оттон үөрэтиэн да сөптөөх киһи буолан сылдьар. Финалга тахсан сылдьар туос хапсаҕай диэтэххэ. Ким даҕаны онно мөккүһэр киһи оҕо буолуо. Евгений Дьячковский Намҥа үлэлиир, оттон кини ити Следственный комитет ити ис дьыала өттүгэр үлэлиир. Бэйэтэ эдэр дьонтон күннээн сылдьар кэмнэригэр саамбанан дьарыктаммыта. Онно эмиэ республика, онтон Россия таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кэккэ ситиһиилэрдээх буолааччы. Хапсаҕайынан кэнники эмиэ бу бэтэрээннэргэ тахсаатаҕына тустан киирэн барбыта. Уонна да бу финалга Хаҥалас хапсаҕайыгар кыһыл көмүс медали былдьаһа сылдьар. Николай Иванов биир нох сана кыһын иһэр хапсыһыы бүтэр оттон дьэ балтараа мүнүүтэ бар өссө дараах. Оо, дьэ, атахтаан көрдө, бэйэтэ ыраахтан киирдэ, ыытан мистэ. Николай Иванов манна биһи биһиэхэ манна бу комментаторскайга кэпсии олорон этэр этэ. Бүтэһик мүнүүтэлэргэ дьэ күүрдээһиннэр буолаллар. Ону сөбүлүүбүн диир, ону бэйэлэрэ да киирэн биэрэллэр, мин албастарбар диир этэ. Билин көрүөхпүт. Оо, тете, төбөтүн сүбатык бөлөөн баран, илиитинэн бөлөөн баран дьатахха киирдэ Николай. Уонна, уонна дьэ толкуйдуур, олордо сатыыр, олордо сатыыр. Евгений көмүскэнэр. Ятаҕын атах тута сылдьар эмиэ салаалаах буолуон сөп. Опа, посадка она Николай Иванов. Хаҥалас хапсаҕайын үс төгүллээх кыайыылааҕа буолла. Дьонун эҕэрдэлээн биһиэхэйин. Бу иннинэ иккитэ кыайбытым диэбитэ. Билигин дьэ үһүс төгүлүн кини кыайыылаах аатын сүктэ. Николай Иванов. Бэйэтэ оттон үлэлээн ылла диэн этиэхэйин Николаев. Дьэрэ үс хапсыһыы хаалла. Леонид Яковлев Томпо уонна Данил Аввакумов Таатта уолаттара дьэ. 57 киилэҕэ кыһыл көмүс медали бу уолаттар былдьаһыктара. Бэйэлэрин спортивнай олохторугар бастакы улахан түһүлгэлэрэ түһүлгэлэригэр финал буолар. Онон дьэ бу мантан антах кинилэр бу күрэхтэһииттэн дьэ Хаҥалас хапсаҕайыттан кынаттананнар өссө үрдүк чыпчаалларга барыахтара диэн алгыахайын уолаттары Леонид Яковлев, Томпо, Данил Аввакумов. Таатта. Күөх мунуттан тустартан Аввакумов бу барыллааһын да полуфинал да хапсыһылары үрдээх кырыһабай киирсиилэри көрдөрбүтэ сытыы бырҕалардаах дьэ өрө баһан таһаара-таһаара бараҕыттыыр этэ дьэ Хадаар этэ эмоциональный соҕус. Бөҕөс Леонид Яковлев эмиэ ыарахан сеткаттан дьэ тахсан күүстээх бөҕөстөрү кыйталаан таҕыста. Биэн сэтикейлер олох чаҕылхан курдук түргэн буолаллар. Онон дьэ туу бары туу баҕар кэтэһиэххэ сөп бу уолаттартан. Данил Аввакумов. Катон Хадара баһылыы сылдьар күбэргэ. Мельницаҕа да боруобалаан көрөр. Бырахсаллара буолуо дии саныыбын тоҕо эрэ. Баалынан түмүктэмэтэ буолуо кыйыы. Бырахсыынан түмүктэниэ бу уолаттар. Эт саастыылар буолуон сөп. Тарбахтаһымаан диэн судьуйа сэрэтэр. Оппа! Дьэ! Данил Аввакумов! Таатталарга дьэ иккис кыһыл көмүмү уонна дьэ ити тугун күлээтэй ханнык диэн үҥкүүтэй умна мистэ мин дьэ. Ламбада диэн этэ дуу ханнык этэ дуу дьэ. Эҕэрдэлээн биэхэйин Данил Аввакумовы. Кини 57 килэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа буолла. Леонид Яковлев иккис миэстэ. Ол даҕаны куһаҕана суох көрдөрүү диэҕин. Куйдаан миэстэттэн дьэти Леонид Яковлев. Дьэрэ, доҕоттор, салгыы айаннатан иһэбит, дьэ, аны 65 километр кэллибит. Кыһыл мунутан Ярослав Яковлев, күөх мунутан Айхан Антонов. Ярослав Яковлев бэйэтэ Томпоттон төрүттээх уол буолар. Ол гынан баран дьэ кини Уус Алдан суолтутугар тустуу оскуолатын ааспыта. Эдэр сылдьан, тэбээтэ да эдэр билигин. Кини тренера Семен Петухов дьэ салалтатынан дьэ суоттуга. Итилден тахсан дьэ бу Айхан Антоновы кытта туста сылдьар бии финаллары кэпсиэхпит. Миэхэ манна дьэ көмөлүк көмө буолуоҕа. Бэһэни атын эмиэ дьэ Юрий Юрьевич Никифоров Хаҥалас улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта. Халгыр буллахына бу Александр этиитин бу Антон Айханап Айхан Антонов дии. Айхан Антонов бу биллэр биллэр тустуук былырыын Россияҕа көҥүл тустууга үһүс буолан турардаах. Онон улахан ситиһиилээх уол хапсаҕайга даҕаны бэйэтэ уруккаттан хапсаҕайдыы сылдьыбыта, элбэх ситиһиилэрдээх уол. Тустар ньымата чыҥха атын барыларыттан. Бу уҥа эбэтэр хаҥас атаҕын уура сылдьар иннин диэки уонна мэлдьи кимэн, кимэн киирэр тустук буолар. Ити уҥа өттүн көрөргө курдук уга сылдьан ону атахтаан баран үгүс утарсааччылара хатаан охторботтор. Атаҕар наһаа үчүгэйдик турар. Тирэхтээх да? Тирэхтээх. Онтон бэйэтэ уосанан ити көрдүгүт атахтата тахтан тустар ньымалаах. Онон мээнэ киһи хатаан охторбот. Дьэ оны Айхан Антонов дьэ баалынан кыайда хапсыһыны. Стата. Эрэллээхтик кыайда. 65 киһиэхэ кини бастыыра буолуо диэн сабаҕалыыр этибит. Бутта. Анаттаата элбэх үчүгэй баа састааптан кыайда. Састаап быйыл олох куһаҕана суох, хас сыл буоларын аайы курдук элбэх опыттаах спорт маастара даҕаны уопсайынан тустуктар даҕаны кэлэн туһаннулар. Дьэ интэриэһинэй. 75 килоҕа аны финал буолар. Бүгүн күннээххэ буоттан бу ыйааһыннарга бүтэһик хапсыһыы. Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү Чиевкиис хамаандата уонна дьэ Константин Баласов Мэҥэ Хаҥалас. Уйбаан Сергеев дьэ манна элбэх сахаларга үөрүүнү бэлэхтээтэ бытта Юрий. Олох булла олох тэҥ киис тэҥ күрэх киисиилэргэ диэхэтэ. Киисиилэргэ бу бэйэтэ морально-волевойун туһанан хараахтарын көрдөрөн туран кыйталаата. Онотон утуу субу тувин олоторун кыйда диye. Күүстээх тувиннары кыйталаата. Онтон Константин Булатов даҕаны сетката эмиэ ыарахан этэ, кини аллара төр баар этэ, онно дьабата маастар бэйэтэ мустубут этэ. Онтон дьэ тахсан кэлэн туста сылдьар. Бу икки аты да атын стиллээх уолаттар туста сылдьаллар. Константин Власов бэйэтэ көҥүл тустууттан бу хаҥа хапсаҕайга көстө. Бу былырыын иллэрээ сылдьыахха Манчаарыга 75-ка бастаан турар. Барыны көрбүппүт. Онтон Иван Сергеев бу Хаҥалас хапсаҕайыгар 75 килэҕэ диэри абсолютнайын ылан турардаах. Олох сүүрэ сылдьан тустубута. Курааһын ылбыт онно диэххэ. 65-ка бастаан баран 75-ка бастаабыта. Дьэ онно дьэ кураж хабыыта диэни онно көрбүппүт. Онно уже билигин холобура мааҕын тустуутун эмиэ курааһын ылбыт буллаҕына билигин кими баҕар кыайан кэбиһиэн сөптөөх дии саныыбын. Ол гынан бу икки олох атын тустуулаах уолаттар. Ити мааҕын эппитим курдук, ол иһин билин Константин Власов эмиэ инник же ыган иһиэҕэ. Кини көҥүл тустуук буолан контакка чугаһыы сатыыр. Ону Сергей Бойбаан эмискэ атахтаан эрэ ыллаҕын алыаҕа. Чугас чугас атаҕар атахтыы сатыыр. Инник онно уҥа илиитин биир илиитинэн тохтотор уонна хаҥас илиитинэн итаатахтыыр үчүгэй баатык. Уйбаан балыйата устуурда икки нол сааны хотторон иһэр. Ол гынан баран тувиннары эмиэ маннык хотторон иһэн кыйтылаабыта. Онно билигин Власов атына диэн көрөҕүт кимэ сылдьар. Көмүскэниигэ барбат, ол иһин туран хаалбат. Бу маннык бардаҕына Уйбааҥҥа олох ыарахан буолар. Көмүскэниигэ Константин барбатаҕына, мин санаабар, Схватка түмүктэнэрэ буола маннык. 3-0 буолара буола. Иккитэ, үстэ, төхтүрүйэн. Атаха киирэн көрөр. Олох контроллуу. Ол олу сылдьар дьэ. Аны хонно ханнан ылла дьэ, көбө таһы тааран баҕарыа. Хонно ханныттан ыллаҕына ким атахтыыра, Уйбаан атахтыыра ыараханнардаах. Ол иһин ити Власов хонно ханнан ылар, онно хааман иһэр. Именно уҥа илиитин блокируйдуур. Оччоҕуна хатаан атахтаабат буолаалар. Онно уже куттаммакка эрэ киирэр. Инник буоллаҕына. Ити. Дөрө барысын наада буолла. Кутталаах балаһыанньа. Оо, эдэ. Константин Власов дьэ. Очконан кыайда, төбөтүн силинэн кыайда диэххэ дии. Олох шанс биэрбэтэ. Сыыһа хамты хам туттубат, сыыһа халты туттубат. Олох прагматично кыайда. Оттон дьэ Константин Власова эҕэрдэлиэххэйин уонна оттон Уйбан Сергеев кэмэ эҕэрдэ тылларын биһи хайаан да этэр бырааптаахпыт тоҕо дьэ кини дьэ бу түһүлгэ эмиэ биир геройа буолла. Дэрэ, итэҕэйиэххэ суоҕа һэп. Ол гынан баран абсолютка уопсай алта эттик киһи уртарбыт. Дьэ. Оттон бес киилээ диэри. Туһунан күрэхтэһии буолар да билин. Туһунан күрэхтэһии буолар. Дэ билигин онно тохтобула суох туһунан күрэхтэһии буолар. Онно онто тохтобула суох бара турар диэппиттэрин курдук. Икки көбүөрүнэн ытыллыаҕа А, Б. Онон то биир тала сылдьан устуохпут онно хааччаҕа оһох бытта. Ханна үчүгэй киирсии буолар, ханна сытыы хапсыһыы буолар, онно дьэ биир тиийэммит. 67 киһиттэн Күүтбэтэ маастар. Оо, үс гыммыт биирэ. Үс гыммыт биирэ. Евгений Дорожкин, Хаҥалас, Дмитрий Эспет Хаҥалас. Бастакы көбүөргэ ыҥырыллаллар Алексей Дьэ, доҕоттор, а, көбүөртэн чэ, саҕалыаххайын, доҕоттор. Алексей Канаев уонна Семен Владимиров дьэ тустуохтара. Алексей Канаев биэһин сэттэттэн биэһин сэттэҕэ тустубута. Уонна билиэнтэн дьэ бу 75-кэ абсолютнаҕа бэйэтин холонон көрүөҕэ. Семен Владимиров Таатта. Бу этиллибитин курдук рекламатыгар барбыта дии. Бу взностан киирбит, киирии хаччыта гин диэн этиллибитэ дии. Уопсайа 214 тыһыынча 905 хапковай киирдэ. Ол ону бартын бу фонга ыытар буоллубут. Инник диэн эрдэ бу QR экраны көрөөччүлэргэ этэбин. Аардар хамыт саҕаланна. Кыһыл мунуктан Алексей Канаев, күөх мунуктан Семен Владимиров. Семен 75 килэҕэ бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ, инантон 5-6 хэттэ эргиир барбыта. Алексей Канаев биэһин 7 килэҕэ тустубута. Бу көбүөргэ эмиэ кытаанах хапсыһыы буолан эрэр. Онно дьэ Ларион Андреев уонна Ачыржап Ачыржапов тахсан бастакы эргииргэ түбэспиттэр. Бэйбэлэрин кытта икки Хаҥалас дьэ хотойдоро. Нэрэ, Семен Владимиров, о, наһаа күүскэ быраҕыма, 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 быраҕыма. Оннуттан. О, дэ. Бэккэ бырахта диэххэ Бырахпа киһини. О, дэ, тыынын хааттарбыт Алексей Канаев. Аллара оттон мунукка иһиэхэ көстөр кыһыл мунуттан дьэти. Ларион Андреев туста сылдьар, күөх мунуттан Ачыржап Ачыржапов. Оо, хайка. Аныртаға бырағы болды ди. Олох. Өссө төгүл хатылыхан 67 бөҕөс суруттарбыт. Манна. Ол кудугаттан жа. Ол гымата манна тубалар хоқтар да. Эт балар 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 эбит. Айгыз айдыз монгош оннотон жа. Дангыт бады эртене баллар, бөрәттер батеме баллар. Алтай ол бу бар, монголлар бу баллар. Onun жотон мен тренер кисилер болохтара. 67 кыттачы бола жута да. Кадара чөднө хеттейм бу кудук. Бэхэнче болан дети, бэхэнче. Бэхэнче бола жута 67 женде бу быйыл бастытын болан эрер. Хари бәдер бәнер бағалақтар бары бәдерин бар оғланалар. Евгений Дорожкин, она Дмитрий Спек, эме өссө экки хаалас. Бөҕөстөрө бэбэлерин кытта жабастыгы эргиге түбэс биттер. Дмитрий Спек мастер болар. Бүгүн оттон Дмитрий элбэхте көрдүбүт эме. Евгений Дорожкины бидде көрбөпүт эрде. Асады тагы программага. Онотон кыратык халгыр боллахана манна бу куракта хеге спец биристери турортатылар. Спец биристери турордулар холура Эрктайм компания амия Хаҥаластан биле петим курдук бизнес сообщество глава толамын бу маннык биристери турортулар. Оннотон биһиттен төрүттаах Алексеев Петр Вячеславович сүстүнчен турорда. Ону таханан Дотов Руслан Еремеевич турорда. Онна Набитин Замаршикова Юргиана Юрьевна барди Сахачай. Этикен эме улахан бирихи хүлбәтә хинчаныгытта мөдө турорды бәтин производствоты. Эти бартаттан эпипи курдук бәбит предпринимательдер быт, бәбит бизнесмендер быт утары барыннар бу маннык спорту өйәннер турарларына ха чүгөй киһи берер. Оннотон бәһә де бәһә дә питим әддә дә бу атыгар да бар Хаҥалас хапсаҕайа уонна на призы глав муниципальных образований Хангаласского облуса Олата аҕа баһылыктар нэһиликтергеннere бары холбооннор бастыгы местелерге бараларыгар саа турордулар. Ону таһанантан 200 местеҕэ эмиэ биристер бааллар. Оннотон ити бизнесменнер бит биһиги тэрилтэлэр бит основной бирихи НКЗ Групп генеральный директора Артем Анатольевич Нестеров турорда. Оны тэҥэттон федерация быт руководителя Вячеслав Анатольевич Нестеров боларам. Я бу мағын эме кистен турарда, анна мечик кайбыта. О, борга жа, Никита Хата Ларион кайта бала. Ларион жа поян көмүстүрү. Бытта. Поян. Буларын чемпион. Ларион жа ачы ачы жабы. Бүтек секундилерге кайта. Ана туран. Которон испитон жа эти. Ыган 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 жа тутулган баран. Ларион Андреев жа. Дайда. Бу манна ме. О, жа манна Дмитрий Спек Евгений Дорожкин. Дебо кайда. Дмитрий Спек онна Евгений Дорожкин бир алларга күтөттер биллахтилер болду. Эй, де. Тренер түгенебит. Иванов Олег Иннокентьевич кыыһын онна сенин. Күтөттер. Иккен күтөттер. Салғы баран ебит көверге Алексей Петров Хаҥалас онда Михаил Скрябин эме Хаҥалас ажабе гостары. Сенерелер. Бу Алексей Петров ого Хаҥас колотны битерди. Кетенче 5 сыллах. Онтон Михаил Скрябин бу тун хин тустубутар атта. Бихи министр бит Леонид Николаевич Спиридонов дойдутуттан 2 жепентен төрүттаах бол. Карахаден эме тустунан жартан быт. Онтон бу бир көбөргө тустах жаллар Агату капсаачыта Василий Владимир Верхоянской. Онна Агатуттан икки икки аты бәбит киллер биппит тоҕо Минспорт, Министерство спорта политикатынан иннибитигар Манчарга аңардас муниципальный образованиялар кирер болалар, онон үерак заведениялар хоқ болалар. Олехинтон әхилге бу биһиги турнир быт Гран-при Хаҥалас хапсаҕай гена муниципальный Улуустартан эрэ командалар туруохтара. Оннуттан бастакы, иккис, үһүс нүөмэрдэр эрэ киириэхтэрэ. Ол иһин оттон бээлэригэр отбор оҥорон бараннар именно управлениелар бээлэригэр күүстээхтэрин эрэ ыытыахтарын наада. Тоҕо диэтэххинэ, оттон бу атын омуктар кэллэхтэринэ даҕаны бу сатаан үчүгэйдик тустар уолаттар кэлиэхтэрин наада. Онтон бу эрдэ АГАТУ диир буоллахтарыттан бу бу үөрэх заведениеларын кытта кэпсэтэн баран, улуустары кытта кэпсэтэн баран, бу уолаттар үөрэнэ сылдьан бэйэлэрин улуустарыгар чугаһаатыннар диэммит оннук политиканы ыытаммыт, бу дойдуларын силистэрин төрдүлэрин биллиннэр диэн бастатан туран улуустарын уонна АГАТУ диэн этэбит үөрэх заведениетын ханна үөрэнэ сылдьалларын билигин данный момент. Онтон Софронов Петр эттэхинэ кини Өлүнүктэн сылдьар диэн ол аататтан бэйэтэ Өлүнүөктэн билигин биир билигин куоракка дьарыктанар буолуохтаах ити уопсай центрга эбэтэр ЕГУга Модуҥҥа эбэтэр олох үөрэммит бу ыйааһыныгар эмиэ үчүгэй баатык түстүбүтэ Петр Петр Софронов өлөн өрүлэ этистэ. Эдэркээн бөҕөһү Владимир Васильевы кыайда. Онтон дьэ салгыы Ол кэмҥэ икки Хаҥалас хотойдоро дьэ Алексей Петров уонна Михаил Скрябин быһаарсыыларыгар Петров пока биир нуолсааны кыайан иһэр. Бу көбүөргэ дьэ аны мен тренер киси буолан эрэр. Онно Хаҥаластан Кыһыл муннук Ньургун Егоров утарсааччыта Амматтан утарсааччыта Уус Алдантан дьэ Никита Ушницкай. Алексей Петров атахтаан турар. Кини кыайан иһэр. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитэр, истээччилэрбитэр бу туох буола турар диир буллахха, Хаҥалас хапсаҕайын дьэ 75 килоадлы аар адарханын былдьаһыы буола турар. 67 бөҕөс суруттарбыт бастакы эргиир икки көбүөрүнэн ытылла турар. Онтон билин тохтообокко эрэ утуу-субу киирэн иһиэхтэрэ. Полуфиналга диэри икки көбүөрүнэн барыаҕа. Олимпийская система бытта хотторбут туран иһэр. Онон арыы тэтимнээх оҕус буолуо диэн саныыбыт. Оннук. Ньургун Егоров тахтаан турар эбит. Утарсааччытын уонна дьэ кыайан этистэ. Ити алларааҥҥы көбүөргэ киһи көрөҕүт. Субуку Уус Алдан уолун Ушинскай Никитаны кыайда. Уус Алдан уонна Субукуттан дьэр. Ахсаамын манна икки бииргэ буолбут. Михаил Скрябин дьэвлэлии сатыыр. 4 секунда хаалла бырахсан көрүр. Алексей. Алексей Петров дьэ кыайда. Кыайата кыайыы. Онтон бу көбүөргэ Василий Бородион уонна Неустроев Вадим тустаһыллар. Эбэтэр уолаттар тахсыбыттар. Быйыл Аммалары бэлиэтиэхпин баҕарабын. 18 буолан кэлбиттэр. Наһаа үчүгэй дии. Холобура, Хаҥалас хапсаҕайыгар маннык элбэх именно Амматтан бээтиттэн кэлэ иликтэр. Билигин Амматтан бээтиттэн кэллилэр. Хоно сылдьаллар манна. Төһө да оттон бириистээх миэстэҕэ тиксибэтилэр, уолаттар дьэттэн туох улахан опыт ылаһаттахтара дии. Оннук, оннук. Бу Василий Бородион туһунан кэпсиир буоллаххына, Василий Бородион билигин Белоруссия үөрэнэ сылдьар. Бу каникулугар дойдутугар Хаҥаласка кэлэн бу сылдьар дии Василий Бородиоммут. Василий Бородиоммут. Греко-римскай. Көҥүл Көҥүл тустуу кубок Белоруссия хаһаайына. Үһүс миэстэдэ да. Россия кубок. Белоруссия. Ону кыйбыта да, оччоҕуна туохха үһүс буолбут студенческай лига. Оннук аха. Бэйэтэ гректир инни тустууга киирсэр. Онтон биһи нивдерде бу Рустам Прокопьев уонна Константин Ефимов туста сылдьаллар. Рустам Прокопьев дьэ бэйэтин бэйэтин ыйааһыныгар кыл мүччү биистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ. Элбэх аҕыс тоҕус хапсыһыыны ааһан баран сылдьар бу төһө восстановист буолбутун дьэ ким билэр билигин көрүөхпүт. Насим Иванов Кэбээйи, Уйбаан Саабынап Дьокуускай. Так, билигин Дьокуускайтан Никифоров Дмитрий уонна Берканскайтан Данилов Алексей киирдилэр. Ол бириэмэҕэ Прокопьев уонна Ефимов Прокопьев 1-0 кыайан иһэр. Онтон Рустам туһунан кыратык кырдатар буоллаххытына бу алтата кыайан турар Хаҥалас Апсаҕай. Алтата биһи биэсти диэн ааппыт алтата биттэ. Юрий Осенон бу махтал. Хаҥаласка кэллэҕинэ киниэхэ түһүлгэлээх диэчилэр. Үксүгэр. Ол иһин наар Хаҥаласка кэлэр. Инник оттон түһүлгэлээх түһүлгэтэ оһох диэн баар буолааччы күрэхтэһиигэ. Сорох ыйга киһи кыайар, сороххо онтон баҕар эйиэхэ ол сөп түбэспэт да хайдах да оннукка киһи обычно кыаттарар. Баҕар психологическайтан тутулуктааҕа буолуо. Харса оһох тусталлар бу бу көбүөргэ. Bir balı бэрдигэр сылынан Дмитрий Никифоров. Дьэ бу хантан-хантан сылдьалларын көрдөхпүнэ киһи үөрэр. Бу Саха сирин бары муннуктарыттан барытыттан кэлбиттэр уолаттар. Хоту улуустара чуолаан элбэхтэр бытта. Ол дьэ киһини эмиэ үөрдэр. Усуйаанаттан, Эдьигээнтэн, Үөһээ Дьааҥыттан элбэхтэр. Өлөөнтөн. Горнай хомуллан кэлбит эмиэ. Өймөкөөнтөн, Томпоттон. Константин Ефимов манна күүстээх утарсыы оҥоро сылдьар Рустам Прокопьевка. Опа, дети! Абыйдааһын. Эти. Рустам бэйэтин Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү. Киллэрэн бистэ, дьэ. Захватыгар онна онтон кини хаста приемната. Кырбаллары Айсен Паскачи, Кэбээйи, Бато Жаркал, Дьэ корпуһа күстээх. Онно атаҕын толугун тутан абыйдаан кэбиһэр. Чэ абыйдааһын диэн буолар. Дөрө билин үчүгэй киси буолар доҕоттор. А көбүөрбүтүн хаалабыт. Манна дьэ күрэхтэһиибитигэр эмиэ чалхайдык 75 килоҕа тустубут Айсен Паскачин уонна кини утары Бато Жаргал Банзараксаев. Айсен Паскачин тахандара. Алексей Данилов. Бу көбүөргэ Данилов Алексей Верхоянскай уола Никифоров Дмитрий кыайда ол бириэмэҕэ. Уйбан Сарылап Дьокуускай. Онно Иванов Насим Кэбээйиттэн, Саввинов Иван Дьокуускайга киирдилэр. Дьокуускайтан сылдьан бөҕөһүгүттэ. Дьэ көрөбүт онно Паскачин, онно Банзарксаевы кытта тустарын. Быга туста сылдьаллар Иванов Насим Кэбээйиттэн сылдьар уонна Саввинов Иван Дьокуускай хамаандатын бэстэбиитэлэ. Банзараксаев ыйааһыныгар эмиэ миэстэлэспэтэҕэ. Оттон иһин бастаан үчүгэй баатык баран иһэн дьэ хотторбута. Айсен Паскачин олох чаҕылхайдык туста сылдьан Рустам Прокопьевка кытта киирсэригэр мөкүөрдээх балаһыанньаҕа дьэ мин көрдөхпүнэ мин тус бэйэм санаабар бырахпыта Томосынан Паскачин онто бириэмэ бүттэ диэн буолбута хаарын быраҕыы хаалбыта диэххэ онон онно полуфиналга тахсыан сөп этэ финалга дуу Оннук аа. Полуфиналга Власов Константинныын тахсыахтаах. Это 15-ке еще батык тахсан адаптацияламмыт эбит бу уол. 15-ке республика чемпиона болар эр дьоҥҥо. Банзарцаев билиҥҥи туругунан түгэҥҥэ биир нуосанан кыайан иһэр. 39 саастаах эбит. Кириэхэ наада истэн дьэ манна ыалдьааччылар. Дьэ бу онно 75 бачча киһи мустубут абсолютнай 75-ке дейре абсолютное первенство ким атыгар буола турар диир буоллахытына, өйдүүргүт буолуо, хаһан эрэ ватсабынан күүлэйдии сылдьыбыта. Каландаришвили отряда Титари диэн нэһилиэккэ тохтуу сылдьар. Онно улахан аантан 10 аҕыстаах эдэркээн уолу Голокоп диэн оннооҕу староста диэн буолар буоллаҕа дии. Нэһилиэк старостата ыҥыран ылар. Бу манна ыраас кэннигиттэн Бантаксаев кайда. Ыраастык кайда. Онно ханнан шөй баты атака киирдэ. Олох ыраастык киирдэ. Константин Лаза, Мэҥэ Дастан Кылга, Республика Казахстан. Интэриэһинэй киһилэр бардылар. Алексей Нерсезашвили, Түргэн спортивный клуб, онно Максим Попов, АГАТУ. Уолта жа харса оқтарын көддөрөннөр бытта. Аардар хангаттан опыт ыла диэн болоттон бар оттон ис санаалары да ханнара ханан эрэ арай мин кыйам биим диэн. Бытта хапсаҕай диэн халбас харата ким бары кыйын сөп. Оннук. Көрөн иһэхпит диэхэ. Опа, дьэ бу. Хайдах курдук дьэ хамсатан баран тилэҕиттэн харбаан ыллай. Алексей Несалашвили. Онтон бэйэтин яһаныгар икки эргиир барбыта. Манна дьэ биирдэ кыйда. Мээнэ кэлбэтэҕин көрдөрдө. Уонна биир баалы ылла. Кэрэ салгыы А көбүөргэ Константин Лазар, Мэҥэ Хаҥалас. Дастан Калка, Казахстан. Дәремейін тегін кесі болар бит. Константин Власов 15 келеға быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа тахс таҕыста. Кини оттон утары Дастан Калкак диэн Казахстан бөҕөһө. Бу оттон киирдээх күүстээх болата хайдары. Олох кыаттара бол кыаттарын испэт. Кыайыр була кыайын испэт ол. Кэрэ түмүгүнэн кыайыытисте Уйбаан Сарына, Дьокуускай куорат. Сабына Буйбаан кыайда. Иванов Насим кыайда Кэбээйини. Билигин ыҥырыллаллар Дьяконов Николай. Ити бу көбүөрэ тойонорун Дьяконов Николай уонна Винокуров Александр киирэллэр. Бу көбүөргэ Николай Дьяконов уонна Александр Винокуров таҕыстылар. Яхай аллара кыра мундука көстөр. Бейни билер отон Костя Власов оннан дьэ Дастан Калкак диэн казах бөҕөһө. Төмін кэпсээммин халҕаан иһиэм, олорон диэки туһунан кини норуот аата күүстээх баһыы диэн норуот сөбүлээн атак Баһылай Дмитриевич Семенов диэн 77 сааһыгар диэри олорбута. Ол 10 аҕыстаах сылдьан Кавказ омуктары барыларын курдаһан тустууга барыларын охтоппут. Бастакытын онно көрөллөр. Ол кэнниттэн 1937 сыллаахха үһүс спартакиадаҕа борьба на кушаках кини бастыыр Саха сиригэр. Онтон кэлин уже сэриигин хаҕаламмытыгар бу тыылга сылдьан үлэлиир. Онно Стаханович аатын ылар. Оннотон кэлин эмиэ туста сылдьыбыт этэ. Сааһыран баран биирдэ көрдөспүттэригэр. Дьэ манна Дастан Калкак тайынан мисте. Константин Лазар, Мэҥэ Хаҥалас. Власов оттон дьэ Артур Ханна соттонон кэлбитэ. Биллэр. Сивцев Гаврил уонна Алексеев Артем киирдилэр. Онтон бу көбүөргэ маанньыттан атахтаан турар Дьяконов Николай атахтаан тураллар, Винокуров Өр Александр. атахтаата жабытта. Киһи халайар эникке. Илиитэ туппап буолалар. Оу! Кыайда. Дьэ Алексеев утарсааччытын атахтаан баран төттөрү көбүөр ортотугар соһон киллэрдэ уонна дьэ оруобуна дьэ көбүөр төгүрүгэр бырахта. Дьэ бу мен тренер киһи буолуоҕа. Манатан тута биһи Б көбүөргэ көһөбүт. Тоҕо диэтэр манна дьэ Василий Кириллин бэйэн хаҥалас онно Артем Роднаев таҕыстылар. Бу мен тэрээһини киси буолуоҕа билигин. Артем Роднаев дьэ ыйааһыныгар Уйбаан Семеновка хотторбута уонна уонна Айдын Тугин олбут. Айдын Монгуш. О. Айды, Айдыс. Айдыс Монгуш. Айдыс Монгушка хотторбута. Бороднаев быйыл, точнее, кыһын буллаҕа дии. Алларосаны кыйбыта. Онно Константин Власов уйун кыйын турардах. Вызов Южной Якутии эме кыйбыта. Нерюнгрига. Онто олата олох опыта хатар буллаҕа дии. Василий Кириллин мин санаабар тустуу дьаһаныбын кыайан сөп курдук тоҕо дьоттон билин күүстээх эрчиллиигэ сылдьар онтон күүс уох өттүнэн улаханы баһыйтарбата буолуо. Онтон дьэ А көбөргө кимнээх туста сылдьалларый диир буллахха Семен Тимофеев кыһыл муннук Үөһээ Бүлүү уонна кини утарсааччыта Анатолий Окоемов АГАТУ Уус Алдан. Дьэ. Икки мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. Василий Кириллин толкуйдуур. Артем Радаев дьэ хонно ханнын күүскэ хаһар идэлээх. Интэн дьэ эмиэ албас бэйэтин оҥорор. 2-3 дьэ Күрүҥнэрдээх бэйэтэ. Сэмэн Тимофеев А күбэргэ тыын иһитистэ. Уонна салгыы дьэ бастакы эргиирин эрэллээхтик ааста. Александр Гермогенов, Амма, Анатолий Никитин, Мэҥэ Хаҥалас. Мүнүүтэ 15 хаалла. Герман Алтанов, Республика Алтай, Сахамин Гаврильев, АГАТУ. А көбүргэ эмиэ саҥа уолаттар таҕыстылар. Онно дьэ Александр Гермогенов Амма уонна Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас тустан эрэллэр ити кыра көбүөргэ, кыра экраҥҥа. Дэрэ, хоннох үлэститэ буолбут. Василий Кириллин күүс уоҕуттан улахана баһыйтарбат. Баһыйа да тутар курдук. Пока 0-1-ге бүттү. Аны билигин Роднаевын самбиса, Россия мастера. Онно суммуга эмиэ быһалаата. Сүрбэ 5 секунда хаалла. Дерек Анатолий Василий кытаатара. Дьэ доҕоттор. Дьэ бар. Эппиппи кутурда Василий Кириллин манна Роднаева тохтотон сөп этэ. Оны да биир эргиирэ ыытан бистэ. Артем Роднаев хомойуох иһин дьэ Хаҥалас хапсаайын түһүлгэтэ киниэхэ тосхойбота бүгүҥҥү күннээххэ. Анатолий Кириллин көрөн биһимите биир саамай адьырҕа туттааччыбытын туоратта. Кырыһабай быраҕыы буолла. Дэрэ салгыы кимнээх таҕыстыларый? Эспек Виталий уонна Васильев Александр. Виталий Эспек дьэ бэйэтин дьаһаныгар 65-ке кыл мүччү үһүс миэстэни ылбата. Уонна дьэ санаатын түһэрбэккэ уол 65 килэҕэ Аар Дархаҥҥа холоно сылдьар. Иннокентий Халдеев турнирын 75 килэҕэ абсолютно кыайыылаах буолар. Ааспыт кыһын ахсынньыга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ дьэ онно бастаабыта. Дьэ харса суох тустуулаах уол мааҕын бастакы куруккаттан бырахсан кэбиспитэ уонна төбөтүнэн бастакы таарыйан кыттарын ылбыта. Ол бириэмэҕэ Александр Гермогенов уонна Анатолий Никитин тустууларга дьэ бүтэһик сөкүндүлэр баран эрэр буолтаахтар. Билиҥҥи туругунан көрдөххө Гермогенов кыайан быһалаах. Очконан. Дьэ иннибитигэр интэриэһинэй киисиилэр кэтэһэллэр. Истиэххит билигин сотору олох наһаа үчүгэй киисиилэр. Финал кэриҥэ буолла. Финал буола финал курдук. Арабия обургу кими-кими баҕар сэрэки сөһүнэрин сөп. Ол иһин. Маны көрдөххө Константин Власовка Хэребэйэ куһаҕан олох эбит. Онтон көбүөрдүн көбүөр дьиҥэр. Буолла кини главный фаворит буолла мен көрдөхпүнэ. Аха. Онтон бу бу көбүөр өттө дьэ таанах киисилэр бааллар эбит. Дьэ онтон күүстээх баһыыбытын кыратык алҕахха кини 1905 Оччордо сэттэ аллаахха да оччордон тоҕус аллаахха спартакиаданы аалбыллар эригэнтэн. Онно маҕан баттахтаах киһи барыларын кыайталыы сылдьар үһү. Ону руководство инниктэн оттон туох суруйбут этилэр? Реферат хос-хос сиэннэрэ. Ону ол рефераты ааҕан турардаахпын. Онно ол туста сырыттаҕына ыксааннар маҕан баттахтаах киһи кыайталыы сылдьарын көрөннөр тохтотон кэбиһэллэр. Дальше тустубатын диэн күрэбэттэ. Анатолий Никитин тыын тистэ. Аллара көбөргө. Герман Алчанов, Республика Алтай, Сахамин Гаврилев, АГАТУ, Максим Уаров, Эспекка биир да мүнүүтэн биэһэн сөкүүндэ хаалла. Рискуйдуон наада бу уол рискуйдуур возможностаах. Онон рискуйдуура буолуо. Акөбөргө киннэх туста таҕыстылар дии буоха. Герман Олчонов Алтай Республиката уонна Сахамин Гаврильев АГАТУ туста сылдьаллар ити. Эйиэхэ аллараа муннукка Дьэрэспек 25 секунда хаалла. Александр Васильев күүскэ көмүскэнэр. Бырахсыаҕа билигин. Оо, дебекке киирдэ. Рахмата киирдэ. Рахмата умсан киирэн. Кыйын этистэ Виталий Эспек. Александр Васильева. Хотто. Чебата кыйда. Онтон бу кыра муннука көрөпүтүгэр кыһыл Алтайтан оҕото кыттааччы. Кини греко-римскэй тустуунан тустубут бэйэтэ. Онно бу алтайстар көрө-истэ билсэ кэллилэр. Эһиилги токуйданаллар ини. Бу былырыын кэлбит уолаттар бары бэйэлэрин баҕа өттүнэн кэллилэр. Бэйэлэрин министерстволара ыыталаатылар. Оннотон управлениелара, комитеттара, бэйэлэрин дойдуларын гиэннэрэ. Бу Ефимов Высоцкай кисиилэрин көрөҕүт. Ефимов Владик 2 тыһыынча хаска этэн 18 этэ, 19 Петр Лисеевка бастаабытын этэнде. Петр Лисеевка бастаабыта. Онно эмиэ элбэх пакеттан 70 киилэ бастаабыта. Эспек Дималыын финалга таххыбыттаранна. 6-12 тустар киһибит киирэн 70 ыйталаан кэбиспитэнна. Да. Высоцкай диэн бу уол үөһэ Бүлүү Хоротуттан төрүттээх уол бу Хаҥалас хапсаҕайыгар Усуйаанаттан кэлэн туста сылдьар. Атахтатта дьэрэ Владислав Ефимов атаҕыттан ыллан. Оо! Дьэ бу. Ити бар тапсаайды. Көрөбүт. Атахтатан баран дьэ. Бэккэ. Евгений Алексеев бэһэ кыйталлын курдук албаһын оҥордо. Салгыы баран иһэбит. Дмитрий Тихонов Түргэн спортивный клуб кыһыл муннук уонна тыкыны утарсаачта Артем Немарицын. Артем Немарицыны бүгүн эмэлбэхтэ көрбүппүт. Кинини оттон дьэ түһүгэр түһүгэр хотой бэлиэлээх уруһуйдаах онон дьэ киһи харахха биирдэ көрөмөн дьэ опа таритын тарибата да суох буолла. Ити Алтайтан Алтайтан сылдьар Герман Олчонов. Олчонов Герман эппитин курдук Эрикатинскай хам ылан баран хам тутан кэбистэ. Онно зашавывание оҥорон кэбистэ. Дьэ билигин киирэллэр Уарап Максим СВФУ уонна Догуев Петр Үөһээ Бүлүү. Ол бириэмэҕэ Тихонов Дмитрий СК Түргэн уонна Немарицын Артем Томпо. Дьэ ол кэнниттэн бу көбүөргэ Семенов Иваны кытта Дангын Бады Эртэни Тыва киисиэхтэрэ. Дьэ, ол үчүгэй киси буолар эбит дьэ. Ол интэриэһинэй киси. Уйбаан Семенов онно Дангыт Бады Эртэне. Дьэ бу биир күҥҥэ анар көрбөх схватканы оҥороллор. Онон мааҕын этиллибитин курдук ким бэлэмнээх, ким күүстээх, ким түһүлгэлээх, ол кини кыайар. Бу маннык схваткаларга утуу-субуу киириигэ алдьархайдаах объем наада, алдьархайдаах дьарык наада. Бу кэнниттэн онтон түргэтээтэ түргэтээн иһэр, куруппут тоҕо диэтэххинэ оту-субу киирэн иһиэхтэрэ. Оксана биир бииргэ Тихоновка даҕаны дьэ көхсүгэр эмиэ татуировкалаах эбит, уруһуйдаах. Онтон Артем Нумерицыҥҥа түһүгэр баар. Хапсыһыбыт салҕанар, доҕоттор. Тихонов тутуһун баҕарар Немарицын. Тутуһун баҕарбат. Оо, дьэ, бэлэмэ суох дьэ. Качергаҕа ылаһатаата даҕаны. Ханаатыгар оҕотто уһалаах гынан баран дьэ. Дьылатыгар арыы ыарахан соҕус буолан биэрдэ. Артем Немарицын салгыы тустар быраабы ылла. Дьэ эрэ, доҕоттор, бары болҕомто Б көбүөргэ. Уйбаан Сэмэнэп уонна Бады Эртини уонна Уйбаан Сэмэнэп. Бады Эртинени ыйааһыныгар Уйбаан Сергеев кыйбыта дии. Опа! Хайа бутугуй? Уйбаан Сэмэнэп кыайда. Челлендж бырагыттарын бааллар көрүөхпүт билин. Атахха киирбитэ тэбэн түһэрдэ. Дьэрэ, көрүөххэйин эрэ. Тобуктаабыт туу, тобуктаабатах туу диэн боппуруос иннэ буолуохтаах. Бүтэһик түгэҥҥэ Шибатых эргиэн биэрбит курдук. Тувин бөҕөһө көрүөхпүт. Бес мөһөх. Ханна бар дииллэр. Челлендж. Харчылаах. Хатлааны көрөхейін. Таарыйбыт таарыйбатах тобугунан ити. Прием оҥорбут киһи кыайыахтаах теманы эмиэ хаһытыллар. Прием ким оҥорбута бе. Дөрө Уйбан Семеневке. Биэрдэ ду кимиэхэ да биэрдэ ду. Дэ Уйбаҥҥа хата биэрдилэр күндү доҕоттор. Онон Уйбаан Семенов салгыы барар. Туттар көбүөрүгэр сүгүрүйдэ махтанна. Бичик гымытыгар. Салгыы баран иһэбит. Валерий Федоров Оттокбат Усух Редуй. Атаҕаслар Валерий Федоров кыһыла. Хаҥалас Сааччыбыт Монгол хара формалаах тахсыма диэн эттилэр. Ол кэмҥэ А, көбөргө көһөрбүт туо. А, көбөргө эмиэ куһаҕан олох хапсыһыы буола турар. Кыһыл муннуктан Николай Сивцев 15 килоҕа дьэ төрдүс миэстэни ылла. Утарсааччыта Семен Артемьев, Амма, күөх муннук. Бастакы эргиир бүтэрэ чугаһаан эрэр. Аҕыйах хапсыһыы хаалла. Оппу! Аллара көбөргө дьэ бырахсы буолла. Онно дьэ. Монгол уола баһыйа тутта диэн буолла. Усух иредуй отоппат диэн. Монголия. Оксен дьэ. Б көбөргө. Кытаанах хапсыы буолар эбит икки дьэ. Сэргэх тустулах уолаттар киирбиттэр. Кыһыл мунуктан Владислав Андреев тахсыаҕа. Күөх мунуктан Уйбаан Сергеев тахсан турар. 75 кэриҕэ үрүҥ көмүс медаль ылла. Бу түһүлгэҕэ ыйааһыныгар. Дьэ, Уйбаан Сергей атахтаата. Ол кэмҥэ Семен Артемьев эмиэ атахтаата. Икки көбүөрүнэн атахтаһыы буолла дьэ. Семен Артемьев охторо илик. Уйбан Хергиев охторолик. Дьэ, куоттарда, Хергиев куоттарда. Артемьев дьэ тутан турар. Опа, дьэ Артемьев. Сипсебе кыайда. Көрөбүт хайдах курдук кыайбытын Семен Артемьев. Так, билигин Потапов Захаров туста сылдьаллар. А көбүөргэ, бу көбүөргэ туста сылдьаллар. Сергеев Лепчиков Владислав уонна Сергеев Иван. Лепчиков Владислав Дьокуускай хамаандатын чиһин көмүскүү сылдьар. Онтон Сергеев Иван Республиканский Саха студенческий союз уонна Чекистин. Потапов Ньурбаҕа буолбут чемпионат республики 75-кэ диэри абсолютнай кыайан турардаах. Онон бу бүтэһигэр Захаров биир оннук бырахсардаах уол. Үчүгэй баайы схваткалары, үчүгэй баайы бросоктары көрдөтөөччү. Качаргаалыыр игин күрэхтэһии бириэмэтигэр бу хапсаҕайга. Онон билигин даҕаны бу кыаттаран иһэрин көрбөппүт буолуо. Бүтэһигэр диэри бырахсыа дии саныыбын. Ол бириэмэҕэ Сергеевтээх Левчиков сытырхайар тустуулара манна баалынан кыайыыны иһитистэ Левчиков Владислав. Кыратык быраабыланы сырдатар буллаххына бастакы мүнүүтэ иһигэр Хэрэтии судьялар көрөннөр хайата пассивнай диэбиттэригэр онно хэрэтии берэн баран утарылаһааччытыгар бал биэрэллэр. Дьэ бу билигин Эрденодова Лусангва диэн Монголия бөҕөһө уонна Монгуш Айдыс Тувинис киирдилэр бу көбүөргэ. Ол бириэмэҕэ Потапов Захаров биир-бииргэ буолла. Билигин бүтэһик действиеннэн Захаров кыайан иһэр А көбүөргэ. Бу кэнниттэн, бу эргиир кэнниттэн уопсайа 34 бөҕөс хаалар. Дьэ билигин Потапов хайаан даҕаны оо наһаа да үчүгэйдик кэлэхтээтэ. Егор Захаров кыайда. Уонна оттон Ака Бүөргэ бүтэһик паара киирэллэр. Афанасьев Семен Усалдан уонна Афанасьев Владимир Чурапчы. Чурапчыттан Афанасьев Владимир Хакаһарын спордун маастара буолар. Бу хапсаҕай көрүҥэр. Ол бириэмэҕэ бу көбүөргэ Монголия бөҕөһө Эднедова, Лосанга 2, онна Монгуш Айдыс тустууларыгар Гагайлары да кыайалик. Олох қарса хоқ тусталлар олаттар. Кен кемен килах киирилээх уолаттар буолаллар. Иккиэн 6-15-ке тустубут уолаттар. Ол 1-2 Лапсанга 5-7 тустубут уол. Бу 15 килоға диэри диэн күрэхтэһиибитин осайынан икки бу пандемия бириэмэтигэр биир күннээх оҥорбуппут. Ол эбэтэр кыра ыйааһыннары барларын 5 Оо, наһаа да үчүгэй бырахта Бу Шайдыас туба бөҕөһө ыраас кыайыыны иһитистэ. Билигин көбүөргэ киирэллэр. Бу көбүөргэ Брежнев Артур, Нам бөҕөһө, уонна Левчиков Константин Кэбээйи бөҕөһө. Ол бириэмэҕэ Семен Афанасьев Уус Алдан бөҕөһүн уонна Владимир Афанасьев бөҕөстөрүн тустууларыгар пока эрэтиннэн Владимир Афанасьев кыайан иһэр. Тумааҕын эппитим курдук халҕаатахпына бу ол пандемия бириэмэтигэр дьоннору элбэх киһини мунньубат курдук гына. Наһаа да үчүгэй тэптэ Левчиков. Бу кэбээйилэр бэйэлэрэ туспа техникалаахтар, үчүгэй баай тэбиилэри туттар. Ол оннук үчүгэй баайтык тэбэн түһэрдэ. Онтон А көбүөргэ кыайыыны иһитистэ Афанасьев Семен. Онон А көбүөргэ схваткалар бүттүлэр. Билигин Б көбүөрдэр киирэллэр. Онно икки схватка хаалла. Ушницкай Дмитрий уонна Яковлев Сима Горнай киирдэ. Бу биһиги эмиэ аатырбыт бөҕөспүт Ушницкай Дима буолар. Бу эһиэхэ хатылааһыны көрдөрөллөр, үчүгэй баатахтааһыны Афанасьев Семен диэн икки атахха киирэн түҥнэри көтөн кэбистилэр. Бу Ушинскай Дима кыһыл муннуктан туста сылдьар бөҕөс наһаа үчүгэй бэйэтэ техникалаах ити атаҕын иҥиэр түһүдьэр. Уонна атахтатан баран да тустара наһаа техникатын уровенин көрдөрөр. Мээнэ оттон биэрээччитэ оһох. Хаха иһэрин 75-кэ диэри киилэҕэ эмиэ абсолютнай первенство кыайыылааҕа буолар. Бу иккис схватка кэнниттэн Ушинскай Дмитрий Яковлев Сима, онтон Антонов Валерий Ньурба, Мачахтыров Айсен Үөһээ Бүлүү бөҕөстөрүн кэннилэриттэн иккис куруук тутатына аҕаланыаҕа. Дмитрий Ушинскай оттон ыйааһыныгар аҕыйах эргиир барбыта. Ол гынан баран, оттон Бүлүү бөҕөһө бу Олшницкай Аар Дарханарга дьэ табыллан тустааччы кини оттон республика 2015 этэ дуу 17 сыллаах кыайыылаах олор 70 киилэҕэ финалга Виктор Арсадина кыайан турардаах. Дмитрий Ушницкай Алроса Гран-при 2020 сыллааҕы Аар Дархана түс түстүнчүнэн наҕараадаламмыта ол күрэххэ. Туспа тустуулаах ол дии. Дии. Стойката yana хайдах эрэ атын баайы туран эрэ тустар атахха ол да киир диэби курдук Хоруйан биэрэр курдук дьэ. Туратахтаата. Ушницкай ол мүччү тутан бистэ. Бу билигин бу күрэхтэһиигэ горнайдар ветераннардаах игин оксайынан хомуллан кэлбиттэр. Бу спортивный спартакиада народов саха Манчаары оонньуута мээнэҕэ хаалбатах. Холобура эрдэ горнайдар маннык команданан тустубат эбит буоллахтарына бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ командаларынан хомунаннар тустуулара таххан иһэр хапсаҕайга. Онон киһи үөрэр маннык көрдөҕүнэ. Бу Горнай, Амма, Уус Алдан улуустара хомуллан, устанан үчүгэйдик хомуллан кэлбиттэр. Маннык дальше хомуллан бардахтарына мин санаабар кэлин республика илин-кэлин түсүһэр команда буолаллара буолуо. Оннук сөпкө биридэтин Юрий. Мушницкий кыайан иһэр, ол да буолла иһин биэртэн кимерин, кимен киирэрин тохтоппот. Ким маннык күрэхтэһиини көрө олордоҕуна иһигэр киирэн хаалар. Онно бэйэн уже туста сылдьар курдук сананаҕын. Ох, дьара атахтатта. Атахтатан баран үчүгдүк эмиэ тустааччы Аушницкий. Эти захватын араарар. Симон, дьэ, Сима Яковлев үчүгэй балаһыанньа сылдьар. Күбүр таһын өҥөйөн көрөр. Опа! Дьэ, доҕоттор, Сима Яковлев эмиэ биир күүстээх бөҕөһү туоратта. Ыҥырыллаллары Валерий Антонов Ньурба, Айсен Мачастыров Үөһээ Бүлүү. Пожалуйста. Ньурбата атахха киирдэ Бастакы куруук манан түмүктэнэр Валерий Антонов уонна Айсен Уонна бастакы эргиири түмүктүүр хапсыһыы буолуоҕа билигин. Күөх муннуктан оо боһуойбут дьэ Александр Урумин Аар Дархан хапсыһыыларын кэлэн көрө олорор эбит. Бэһэ, онтон кини бэтэрээннэргэ ыарахан ыйааһыҥҥа бастаабыта. Валерий Антонов 57 килэҕэ боевой ыйааһына манна Хаҥалас хапсаҕайыттан 65-кэ бэйэтин холонон көрдө. Утарсааччыта Айсен Мачахтыров 65-кэ эмиэ тустубута. Үөһээ Бүлүү оскуолатын иитиллээччитэ хапсаҕайга. Антонов Ньурба. Мачахтыра Айсен үчүгэй баадык туһанна бу күрэхтэһиигэ. Үчүгэй олуттарга ыйтылаата. Алтата хаста барда баһылаах туһунна баһылаах дьэ. Награждение кискэрги кэнниттэн да. Дэрэ Мачахтыров атаҕыттан харбаан ылла. Уонна Валерий Антонова дьэ раз тык уурта көбүөргэ. Сэнэн бу уол арыллан туһунна бу күрэхтэһиигэ. Маннык дальше бардаҕына тыас таһаарара буолуо. Дэрэ бастакы эргиир түмүктэннэ. Барыларын оттон төһө кыах баарынан көрдөрө сатаатыбыт. Онда тута иккис эргииргэ киирэбит. Биһиэхэ манна протокол сотору аҕалан биэрэллэрэ буолуо. Өссө икки төгүл аҕайыахтара. Т-17 маастардартан бэрэ. Хас маастар хаалла? Билигин бастакынан Баттакдок Бат Улзий Бат Улзий диэн Монголия бөҕөһө Владимиров кыйбытынна. Инне Владимиров Семеннин киирэр чаҕына Хатайран спордун маастарын кытта. Онтон бу көбүөргэ хайдах гыналлара буоллар. Секретариат күүскэ үлэлии олоро буолтах билиҥҥи кэмҥэ. Аатын ылан дойдутугар, Барыттан. дьиэтигэр, дьонугар-сэргэтигэр үөрүүнү Билигин көтүүнү икки аҕаларай. икки көбүөрүнэн тэҥҥэ буолуохтара эмиэ. Уоннаттан сүрүннүүр бириис Онон эмиэ Хаҥалас инник же хапсаҕай бу федерациятын аатыттан НБК көрөөччүлэрин 300 тыһыынча уу харчыта. сырдатыахпыт. Икки көбүөр Чемпион иккиэннэрин пояһа. аллара муннукка эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Онон бу Көмүс биһиги медаль икки ыалдьыттарбыт төгүл Ону кэлэн таһынан олороллор, сахалыы тренердэр. батас. Уопсай комплект три суммата Бу 800 абсолютнай тыһыынча солкуобай. өттөн бэскэ диэри эмиэ основной бирииһи Биир НХД Group киэһэ туруорда. биир хамсаныыта. Федерация Тустууга Хаҥалас улууһун тустууга федерацията, салайааччыта Вячеслав Анатольевич Нестеров уонна НКЗ Групп генеральнай директора Артем Анатольевич Нестеров. Ол иһин итилээҕин бэһэ хатаан үлэлии сылдьар буолан кэлбэтэҕэ. Дьиҥэр, министрбит Леонид Николаевич бу күрэхтэһиини ыытарын иһин диэн махтал сурук оҥорбута. Ону Ол махтал суругун бүгүн бу аҕа баһылыкпыт Олег Валерьевич Иринеев бэйэтэ туттарда Леонид Николаевич анныгар. Ону мин санаабар мин санаабар команда дальше бара турара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Монголия, Бурятия, Горно-Алтай, Республика Тыва. Буттан бу улахан баннер көстөр биһиэхэ. Бу баннерга сыл аайы уларыйа турар диэбит. Холобур, атын күрэхтэһиигэ баннердарын ол баннерыттан ааланнар уран иһэллэр быһырыгаттан де хааластарга дьүһүнэ да уларыйа турар баһылаахпыта. Обязательно ждем вас. Оннук Еще аха с большой компанией. Целой компанией командой. Үһэ бүлүүлэр олороллор. Ити Спорт комитет начальнига. Спорт управлениетын начальнига уонна Хапсаҕайга федерациятын салайааччыта буолбут билигин эмиэ эдэр эрчимнээх киһибит буолар. Осенан Хапсаҕайга федерациялар улуустарга бартыгар күүскэ уларыйдылар. Онно эдэр эрчимнээх уолаттар туттулар. Онон тэтимнээхтик хайдан барара буолуо. Мас тардыһыыга эмиэ уларыйгыт дэйи. Эмиэ федерациялара уларыйда. Мас тардыһыыга федерация Саха салайааччыта Анатолий Анатольевич Баишев талылынна. Бу нэдиэлэҕэ отчуттуур быыбардыыр конференциялара буолан ааспыта. Оннуттан эмиэ мин эмиэ кыттыыны ылбытым. Массыттар, ветераннар, тренердэр санааларын истибитим. Оттон республика чемпионатын мас тардыһыыга бүгүн буолан түмүктэммит буолуохтаах. Бэһэ хойукка диэри буолбута миэнно. Ону киэһэ билсэрбитигэр биһиэхэ эмиэ хаҥа бүппүтэ, кинилэр очко аахсыыта буола турар этэ. Ларион Андреев былырыыҥҥы Күлбэкки сыллааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын 75 килоҕа Аар Дархана былырыын финалга Айсен Келебеева кыайбыта. Үчүгэй финал буолбута. Ыйааһыныгар эмиэ бастаабыта былырыын. Ыйааһыныгар этэ Ньургун бастаабыта. Производственной компании НХЗ Групп. Осена манныка турукка киириэххин наада. Бу күрэхтэһэргэ. Ол турукка киирдэххинэ киһи От прокатного агентства «Звук и свет». бэйэтэ тустуун бэйэтэ кэлэр. Самая топовая организация в нашей республике. Дьэ, секретарьаттар биһиэхэ аҕалан иһэллэр, биһиэхэ көрөбүт. Манна кыргыттар, волонтер кыргыттар дьэ көмөлөһүстэр бааллар. А көбүөрү уонна Б көбүөрү биһиэхэ аҕалыахтара. А көбүөргэ иккис эргииргэ ыҥырыллаллар. Пак Узи Бодоттоох, Монголия, Семен Владимиров, Дьэ, А көбүөртэн саҕалыыр буоллубут доҕоттор. Оннуттан дьэ Монгол бөҕөһө Бат Улзи Баттоктох уонна Семен Владимиров Таатта тустаары сылдьаллар. Петр Сапронов Өлөн. Бэлэмнэнэллэр Ньургун Егоров Хаҥалас. Онтон иккис көбүөргэ киирсиэхтэрэ. Ларион Андреев уонна Петр Сафронов икки маастардар тустуохтар. Онтон биһиги ари международнай таһымнаах хапсыһыны көрөрбүт туу, хайдах туу таҕыстахтарата көрүөхпүт. Пока Ларион Андреев уонна Петр Сафронову көрүөххэйин. Бу куруук кэнниттэн уоһэтте бөҕөс хаалар. Опа! Дьэ, Ларион Андреев Петр Сафронова элиэлээх атахтаах оҥорбото, хайдах эрэ түргэнник кыайда, үлэлээн охторон. Хата маны бу хапсыыны көрөн бистибит. Умса тардан. Дьэ, уонна биһи А көбүргэ көһөбүт. Бат тохтох Бат Улзи диэн монгол бөҕөһө 65 килэҕэ дьэ кытаанах хапсыһыылары көрдөрдө бүгүн күннээххэ. Бастакы үс-түөрт эргилгэ дьэ утарсааччыларын өрө көтөҕөн быраҕаттаабыта, онтон дьэ хаалбыт быһаарылаах хапсыһыылары хотторуу хомолтотун билбитэ. Ук биир уолтан онно ытанан бүспүт. Бу Баттоктох Батулзи туһунан кэпсиир буоллаххына, кини Хака Хака сирин Чурапчытаа институт физической культуры бүтэрбитэ. Билигин Монголияҕа молодежка старшай тренеринэн үлэлии сылдьар. Совершенств уосайынан түт омук тылын спокойно маннык хаҥарар, кэпсэтэр. Сахалыы, нууччалыы, английскайдыы уонна бэйэтин омук тылынан. Онон хованна кэллэҕинэ сахалыы да кэпсэтэр. Полиглот де. Нууччалыы да кэпсэтэр. Үчүгэйдик. Иккис камераны холбууту картинканы. Дьэ бу сирэйин хараҕын көрдөххө дьэ ыарахан күн ааспыт буола моонньугар дьэ бу хайа таттарылаах сирэйин хараҕын анныгар дьэ көҕөрүүлээх сүүһүгэр дьэ эмиэ онно кытарбыт дьэ дьүккү барбыт дьэ Хаҥалас хапсайар тустубута лаппа биллэр көстөр. Ото инник буолааччы. Хаҥалас хапсайын кэнниттэн хасыныгар турдаххына илиин атаҕын барта дэлби көһүйэн турар буолааччы. Тэһэрин харах сүнньү барта хараапина буолбут буолар. Ити сүнньүн көрдүгүт дии. Өссө чекера дии. Семен Владимирович Батов переводтаата. Уонна да тайнаттара мисте. Владимиров икки эргиири эрэллээхтик туораата. Онно 17 эр киирдэ. Бытта. Оннук аха. 17 эр киирдэ. Ол кэмгэ тон ити кыра картинкаҕа иһэхэ көстөллөр. Ньургун Егоров туста сылдьар Хаҥалас уонна утарсааччыта Родион Васильев эмиэ Хаҥалас. Кыһыл муннуктан таҕыста Дмитрий Спех утарсааччыта эмиэ Хаҥалас бөҕөһө Алексей Петров. Дьэ бу манна билигин барыта хаҥаластар туста сылдьаллар. Икки көбүөрүнэн. Дьэ. Икки көбүөрүнэн. Икки эдэр бөҕөстөр иккиэн күөх муннуктан туста сылдьаллар. Кыра экраҥҥа Белоруссияҕа баар биһиги студент уолбут Василий Бородион туста сылдьар. Онтон бу халлаан күөхтэн кыра алларааҥҥа күөх муннуктан күөх шортиктаах уол ити кубок Белоруссия кыайбыт уол. Онтон кыһыл муннуктан кыһыл шортиктаах кыра экраҥҥа ити Егоров Ньургун туста сылдьар. Саха сирин призера Хаҥалас хапсаҕайын хас да төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Онтон бу улахан экраҥҥа туста сылдьаллар Кыһыл муннуктан Эспек Дмитрий эмиэ республика эмиэ үрүҥ көмүс призер эбит бэйэтин бириэмэтигэр. Уонна күөхтэн бу күөх шортиктаах Петров Алексей. Алексей быйыл оҕолорго кубокка тустубута. Оннотон билигин уже улахан дьоннорго бэйэтин боруобалыы сылдьар. Дьэ, жребий интэриэһинэйдик түбэһиннэрбит. Бу иннинэ эмиэ хаҥаластар бары бэйэлэрин кытта тустубуттара. Дьон жребий диэн жребий эбит ол сайына. Охсуна дьэ, Родион Васильев атахтаабыт уонна Оо, хана Ньургун кыйдабыта. Кыһабай, кыйына дьэ, Ньургун Андреев ситистэ. Сэллэн бырахтылар. Дьэ, билин көрүөхтэрэ. Ол кэминэн А түһүлгэҕэ болҕомтобутун уурабыт. Дмитрий Эсек Алексей Петров. Бу манна билим повтору көрүөхтэрэ. Оннортон бу мантан көрдөххүнэ кыһыла ити хайаан иһэн эмиэ таарыйбыт курдук. Ону билигин оттон видеоповторга главный судья көрүөҕэ. Онно быһаарыытын ылыаҕа. Ол бириэмэҕэ оттон бу улахан экраҥҥа Эмиэ эдэр уолу кытта опыттаах Хакаһарын спордун маастара тустаһаллар Дмитрий Эспектен. Бу эспектер тустарынан таарыйар буллахына эспектер кинилэр Красноярскай хакалара буолаллар. Дьэһэй хакалара. Дьэһэй сахалара. Иккиэн манна кэлэн Хаҥалас сиригэр бу Дима күтүөт буолан оҕолонон, урууланан, дьиэлэнэн олорор. Баһаарынай чааска үлэлии сылдьар. Ол иһин бу Виталий быраата эмиэ Хаҥаласка кэлэн уже үлэҕэ киирэн үлэлии сылдьар. Тугу үлэлээн эрэрий? Билигин манна спорт комплекска инструкторынан киирэн үлэлии сылдьар. Бу күрэхтэһии буоларыгар манна инструктордар хапсаайдаабыт уолаттар элбэх киһи киэһээҥҥэ диэри үлэлээбиттэр. Батахха киирдэ. Дьэрэ. Тыыны күөххэ Родион Васильевка биэрдилэр доҕоттор. Хатылаһын көмөтүнэн. Салхыматылы ыҥырыллаллар Алексей Данилов, Үөһээ Дьааҥы, Уйбаан Савинов Дьокуускай. Ол кэмҥэ сүрбэ сөкүндэ хаалбыт Алексей Петров кииттэлэн көрөр даҕаны Дмитрий Спек барытын тохтото сылдьар. Ох, дьэрэ. 6 күндэ хаалла. Үчүгдүк Кыра экраҥҥа. Бүттэ. Дмитрий Спек кыайда. Дьэрэ, Дмитрий Спек салгыы тустар быраабылла үһүс эргиргэ. Бардылата. Билигин Владимиров Семеннуун, билигин Прокопьев Рустам, Үөһээ Бүлүү уонна Бан... Бато Жаргал Банзарактаев. Дьэ бу тренер хапсыһыы буолара буолуо, доҕоттор. Ол биримэҕэ кыра экраҥҥа кыһыл муннуктан кыһыл шортиктаах туста сылдьар Данилов Алексей Верхоянскай уонна күөх муннуктан күөх триколаах шортиктаах Савинов Иван Дьокуускайтан туста сылдьаллар. Ол бу Ук. Дьэ билигин ким объемнаах, ким дьарыктаах. Кэлэн туох да суоҕа биир баалы бэйэтигэр сурунна Иван Савинов. Свисток кэнниттэн прием барда. Б. Көбүөргэ кимнээх тустаах дьалай дии булахына кыһыл мунуктан ити Алексей Данилов киисээдьэр Верхоянскай утарсаачта күөх мунуктан Иван Савинов Дьокуускай куорат. Дьэрэ баалы бастакынан Рустам Прокопьевка биэрдилэр. Бато Жаргал Банзаракцаев диэн. Этикиловские игры икки төгүллээх кыайыылааҕа буолар эбит. Бухе Барилдан диэн бурятскай тустууга. Оо, уолта. Рустам Прокопьев дьэ тугу эрэ бэлэмнээбитэ буолуо бурят маастарыгар. Биир бу түһүлгэ хаамай биир опыттаах кыттааччыта буолар бөҕөһө. Отору бэйэтэ битир аттарга тахаары сылдьар аҕыйах тылынан. Тэбэн көрөр. Оо, дьэ. Бу көбүөргэ Иван Савинов. Кити олорбут дьоннор ити быраҕыыны көрбүппүт буолуо. Александр Винокуров, Өймөкөөн, Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Виталий Эспек Хаҥалас, Никита Высоцкий Ульяна. Бу көбүөргэ туста тахсан эрэллэр. Эмиэ эдэр бөҕөстөр кыһыл мунуктан Александр Винокуров Өймөкөөн, күөх мунуктан дьэ Мэҥэ Хаҥалас ааттааҕа Василий Кириллин. Василий Кириллин кубокка отборга ааттаах уолаттар барыларын кыйталаабыта да. Да, Уйбаан эрэһэмэ хотторбута, онно барыларын кыйбыта. Онтон бэйэтин отборугар эмиэ мэҥэлэри Оннук үһү диэтон Николай Сивцевы, Анатолий Кириллини, өссө кимнээх бааллар этэй? Ону барыларын кыйталаан мээнэ перегибкэ кэлбит, онно барыларын кыйталаан бастакы нөмер буолбут. Онтон уже бу бастакы нөмеринэн сылдьар. Дэрэ, кутала баланя болла. Икки этээскэ таһаарар. Бато Жаргала Банзараксая. Маған эмиэ никымыты. Еще бады киирэр онно баһан таһаарар. Тиийэн эрэ наада. Күүһэ бэрт баһылаах дьэ. Рустам Прокопьев бүгүҥҥү күннээххэ дэлбэх хапсыһыны оҕордо. Константин Власов, Мэҥэ Хаҥалас бэлэмнэнэллэр Артем Алексеев Усалтан, Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Дьэ билигин кыһыл муннуктан киирдэ Нерсезашвили Алексей уонна күөх муннуктан бу ыйааһын 75-кэ диэри ыйааһын кыайыылааҕа Константин Власов, Мэҥэ Хаҥалас. Ол бириэмэҕэ араас көрүҥү Кириллин Васильев Мэҥэ Хаҥалас бастакы нүөмэрэ. Он кини Өймөкөөн бөҕөһүн Винокуров Александр кыайда. Ол кэмҥэ биһини видер бу Мэҥэ Хаҥалас дьиҥнээх бастакы нүөмэрэ туста сылдьар буолуохтаах Константин Власов. Киниттэн Федерация Кубогар 15-ка тустубута. Бу ырыга дьэ 15-ка түһэр. Ыйаһана 76, 79 эбит чистая. Оо, дьэ. Күннэри соту этэ. Алексей Нерсезашвилина кыайда Константин Власов. Эрэллээхтик баран иһэр Власов. Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Анатолий Кибин Мэҥэ Хаҥалас, Герман Алтонов Алтай. Кыһыл мунутан Артем Алексеев тахсан турар биһини бүтэр Алдан бөҕөһө. Тахсааччыта Семен Тимофеев республика чемпиона. Үөһээ Бүлүү. Уникальный киһи. Бастакытын биэһэн сэттэ килэ бастыыр. Он өссө биэһэн биэс буолуоҕа. Биэһэн биэскэ бастыыр, онтон 62-гэ бастыыр, онтон 70-га таххан бу онтон уже үс иһигэр игин киирэ сылдьыбыта. Оннук стабильнай үс ыйааһыҥҥа үөннэригэр инник стабильнайдык тустар диэн аҕыйах киһи баар. Бастакы тустарыгар олох хачаайы баҕайы ханна да биллибэт ол кэлэн соһуччу барыларын кыйталаабыта. Онтон оодьу этин тутан саҕалаан уже улахан ыйааһыҥҥа тиийсэн саҕалаабыта. Ол бириэмэ оттон бу кыра муннукка кыһыл муннуктан Виталий Испек уонна күөхтэн Высоцкий Никита Усьяна туста сылдьаллар. Дына хойукка диэри буоларга рекордтур эмиһин чугаһаары гынныбыт. Онтон хана аҕалоробун испэр. Эбиэтэ да оһох баран иһэбит. Эбиэтэ оһох баран иһэбит аха. Тубаран хатабыз булан кыратык. Хабалан албытым. Манна мин онну бардан Ньукулай. Ньукулаев хаалан кыратык кэпсээбитэ. Алдан уола, көмүстээх Алдан уола дьэ. Артем Алексеев икки нолга кыайан иһэр. Уус Алдан уола, бырыстыгын. Нэрэ Семен Түмэпиев мээнэ хотторбото буолуо диэн баар. Оннук буолла. Билин тэбэн түһэллээн соһуйбаппын. Яна кириме табыллыбатаҕа. Үс түөт эргиир барбыта. Төбөтөрөннөргө да тахсара. Чугаһаата. Хаалла буолуо. Онно кинини Николай Ивановтаах, Александр Птицыннаах уонна да атын бэтэрээннэр дьэ кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Дьэ биир баалы ылла, мүнүүтэ хаалбытын кэннэ ахсаан биир, икки бииргэ буолла. Диккеннэригэр эмиэ накал хааланна. Бу бииригэр көх кыттарын иһэр быһылаах тоҕо түһэрэ атаакалара олох уларыйда. Бу үөһэ Бүлүү тэн төрүттээх олобут Никита высокий высот о хананы ытан испитэ буолла тиэрэ баран түһүбүт о дьэ бириэмэтэ бүттэ уонна Виталий Эспек үс эргииргэ барда ана манна дьэ мин көрдөхпүнэ Алексеев кыайда Артем Алексеев дьэ Уус Алдан. А түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Анатолий Никитин, Мэҥэ Хаҥалас, Герман Алтонов, Республика Алтай. Бэлэмнэнэллэр Петр Тогуев, Үөһээ Бүлүү, Сэмэн Артемьев, Амма. Ду Алтайы көрөбүт дуо? Бу түһүлгэҕэ киирдилэр Артем Алтай, Алтай, Алтай. Уйбаан Сэмэнэп Кэбээйи. Ол Ол кэмҥэ бириэмэ Сэмэнэп Байнялов киирэн түргэн үлүгэрдик түргэннээн кэбистэ. Үсүк Иредуй Отго Монголия. Владислав Петинов Дьокуускай. Дэрэ кимнээх таастылар дири кулакатына кыһыл мунуктан дьэ Мэйэ халаттан Анатолий Никитин эдэркээн бөҕөс утарсаачта Герман Олчонов Алтай республикатыттан соҕотоҕун кэлэн дьэ туста сылдьар. Дьэ икки көбүөрүнэн иккиэннэринэн үстүү схватка хаалла бу курукка, иккис курукка. Кыһыл муннуктан Красного угла представитель Монголии Усуф Ирелуй Огоппа. Монгол бээтин фамилиятын истибэккэ турар эбит. Ол иһин бу На ковре приготовится Айдыс Мангуш, Константин Лепчиков. Дьэ, бу көбүөргэ киирдилэр Аттакбат Усух Үрэдэй диэн Монголия бөҕөһө уонна биһиги эмиэ биир аатырбыт бөҕөспүт. Оо, кыайда. Лепчика Владислав кыайда. Саха сирин спордун маастара. Аатырбыт бөҕөспүт чэ диэр диэри. Владислав Олох Лепчиков, сахалыынан илиитин тардан кыайда. Приглашается с красного угла Айдыс Мангуш, Республика Иран, Константин Лепчиков, Дьэ бу эмиэ Галейский район. Убайа буолар да. Былайыттан улахан да. Тастыҥ убайа буолар. Былайыттан улахан. Аҕа. Билигин дьэ бу Монгуш Айдыс уонна Лепчиков Константин киирдилэр. Ити Айдыс мааҕын жребийгэ кэлэригэр доҕолоҥнуур этэ. Атаҕын өлөрбүт быһыылаах бу күрэхтэһиигэ. Хайа Олчонов кыайан иһэр эбит дии бу. Дьэ. Иһэ холбонно кыһыл муннуктан тиэ кыра муннукка Айдыс Монгуш утарсааччыта Константин Лепчиков дьэ Айдыс Монгуш барылартан хатар эти күүс уох өттүнэн дьэ баһыйар тутар курдук да. Оннуга Те эппиттэрин курдук бастакы баалы Айдыс Монгуш ылла, Тувай бөҕөһө. Онон билигин Оппана, наһаа үчүгэйдик оҥордо даҕаны. Доҕоттор, бүгүн төһө да оттон бу бириэмэ арааттар Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай Аар Дарханын Тиһэҕэр дылы ыһыаҕа көрдөрүөхпүт. Онно дыттан Ыныргы үчүгэйдик барытын киирэн баран көрдөрүөхпүт диэн буолла. Дьэ бу манныгы көрөргө интэриэһинэй, тоҕо диэтэххинэ бу бэйэбит уолаттарбыт Лепчиков да уолун интэриэһинэй олох атын тустуулаахтар. Оба, Айгыс Монгуш кыайда бу көбүөргэ. Онтон онтон А көбүөргэ биһини Охтон бүтэрдэ. Герман эмиэ Герман кыайда. Олтонов. Алтай онно Тыва уолаттара иккиэн утуу субуу кыайталаатылар. А онно бу көбүөргэ Монгуш Айдыс кыайда бу көбүөргэ, онтон А көбүөргэ Олтонов Герман диэн Алтай бөҕөһө. Билигин А көбүөргэ кыһыл муннуктан ыҥырыллар Догуев Петр, Үөһээ Бүлүү уонна Артемьев Семен Амма киирдилэр. Ол бириэмэҕэ бу көбүөргэ киирдилэр Яковлев Сэмэн Сима диэн Горнайтан, Кыһыл муннуктан уонна Күөх муннуктан Мачахтыров Айсен диэн Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Мааҕын үчүгэй баай кыайыылары көрдөртөөбүтэ. Дьэ. Интэриэһинэй тустуулары. Это эмиэ наһаа үчүгэйдик киирэр дии. Только 65-ке тустубута бу. Бу Артемьев Семен оттон көҥүл тустууга Хахайрын спордун маастара, хапсаайга эмиэ Хахайрын спордун маастара буолар. Бэйэтэ хамаандатын туһугар үксүгэр 85-ке 79 киилэҕэ тустааччы. 75-ке тустарын аҕыйахта көрдүм бу. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ оттон наар 85-ке тустар этэ. Маҕан кэпсэтэрбэр ыйааһыным 78 ыйым буолбут диэбитэ. Ол иһин үс киилэни тутаммын, үүрэммин киирдим диэбитэ. Бэйэтэ оскуоланы бүтэрэр иннин саҕана Мирнэйгэ баран Ньургун Валерьевич Иванов халататынан дьарыктана сылдьыбыта. Онно Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуола баар этэ. Александр Николаевич Иванов биһи аатырбыт бөҕөспүт аатынан Миинэйгэ бээтигэр. Бу Айсен Мачахтыров наһаа үчүгэй хамсаныылардаах эбит. Олох биир сиргэ турбат, ыгар активнай баай эбит. Ити мэлдьи атаакалыыр. Оо, түбэһэн хаалла. Наһаа да үчүгэйдик тэптэ үчүгэйдик тэптэ. Сима Яковлев үс эргиргэ киирдэ, 17 күүстээх бөҕөс иһигэр. Уонна Петр Докуев Үөһээ Бүлүү уонна Семен Артемьев Амма кыратык өйдөспөтүлэр. Бэлэмнэнэллэр Егор Захаров Таатта, Сэмэн Афанасьев Уус Алдан. Б көбүөрдэр арый урутаан урутаан иһэллэр курдук. Оо, дьэ тутуу буолла. Опа, мана дьэ Афанасий Пантилов дьэ кыйыны күөххэ биэрдэ. Ити бырахсы кэмигэр еще баатык аллара төҥкөйөн биэрдэ дии. Афанасий Пантилов ким эрдэ түһэрин дьэ төрү хатаата буолар. Чэйдик быраҕылынна. Атылааһыны көрөбүт. Бу Семен Артемьевы миэхэ хоруйдулар. Манна үөрэммитэ диэн Чокурдаахха үөрэммит эбит оҕо сылдьан Семен Артемьев. Онтон Аммаҕа көһөн барбыттар эбит. Түмүктүүр хапсыһыы. Егор Захаров, Таатта, Сэмэн Афанасьев Уус-Алдан. Дьэ бу эргиир бүтэһик схватката Егор Захаров уонна Семен Афанасьев. Бу кэннэ Уопсайа 17 болон хаалыктара да. Опо! Дьэ, Егор Захаров дьэ. Тоҕо? Бэдэ кэлэтэй. Караховай. Егор Захаров дьэ салгыы барар. Уһатта буолан. Түмүктүүр хапсыыга ытыспытын таһынабыт. Иккис эргиир манан түмүктэннэ. Ытыс дохсун уолаттарга бэлэхтиэххэй. Да билигин секретариат икки көбүөргэ арааран баран киллэриэхтээх. 34 бөҕөстөн 17 бөҕөс хаалла табаарыстар. Санаан көрүҥ. Уопсайа 67 боотуртан 17 хаалла. Бэһин бөҕөс Бетон. туораатылар. 17 бөҕөс хаалла. Үһүс эргиирэ көтөрөхпүт. Онтон дьэ наҕараадалааһын билим буолара харыы эрдэ курдук дии. Онтон Полуфинал иннинэ да. Ити наҕараадалааһыны полуфинал уонна финал полуфинал иннинэ уонна кэннинэн оҥороллор. Тоҕо диэтэххинэ бириэмэ эбиһэ бу тустууктар, бөҕөстөр тустууктарын кэннэ 15 мүнүүтэ бэриллиэхтээх. Ол 15 мүнүүтэ ханньатар курдук кинилэргэ ити награждение оҥоробут ити бириэмэни. Ол иһин баттын сөпкө туттаммыт, бириэмэбитин баттын сөпкө туттаммыт. Инникини аһатыыбыт. Дөрө, үһүс эргирбит буолар буолла. Семен Владимиров кыһыл муннуктан А көбүөргэ тахсаары бэлэмнэ турар. Иван Попов кини муннугар олорор. Утарсааччыта Дмитрий Спек. Ларион Андреев, Хаҥалас. Хаҥалас. Родион Васильев, Хаҥалас. Б көбүөргэ икки Хаҥалас хахайдара кисэхтэрэ. Кыһыл муннуктан Ларион Андреев тахсыаҕа. Күөх муннуктан Родион Васильев. Биһиттэн бу А көбүөрү көрүөхпүт. Уйбаан Семенов. Семен Владимиров. Биһини битерде. Ура. Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын дьэ көмүс көмүс тустууга элбэх кэлин сылларга дьэ көмүскүүр этэ. Ыалдьыттарбытыттан Бурятияттан хаалла Бато Жаргал, Алтай Республикаттан Герман Алтонов уонна Тыва Республикатыттан Айдыс Монгуш. Дьэ уолаттар сүрүн хапсыһыыга тиийэллэр дуу, тиийбэттэр дуу? Билигин бу секретариат икки көбүөрүнэн арааран баран аҕаларын кэтэһэ олороллор. Бөҕөстөрбүт уже бэлэм олороллор. Киирэргэ. Бу Дмитрий Спега көрдөрдүлэр. Эпипи курдук дьаһыы сахалартан сылдьар. Бу манна олохсуйан, үлэтин булан, дьиэлэнэннэр семья оҕо-уруу буолан олороллор. Ол иһин оттон бу манна бэйэтин дойдутуттан эмиэ земляктарын аҕалар, балтыларын игин бу манна оскуолаҕа үөрэнэн бүтэриннэр үөрэххэ тардыһаннар үөрэххэ киирэллэр. Ити быраата эмиэ манна кэлэн уже үлэ булан олохсуйан эрэллэр Хаҥаласка. Инник оттон холобур биһиэхэ элбэх буолар. Хаҥаласка кэлэн олохсуйан дьиэ туттан, дьиэ атлаһан, квартираланан олохсуйбуттар элбэхтэр. Дьэ бу интэриэһинэй киһи буола Владимиров уонна Эспек Дмитрий. Тоҕо диэтэххинэ Владимировын 65-кэ постоянно тустар буолла, Эспегин 75-кэ. Владимиров маҥа таҕыста. Дьэ. 68 килэлээх эбит. Аны чэ 3 килини түһэриэн баҕарбатах. Икки көбүөрүнэн иккиэннэринэн 75-кэ уонна 65 тустуктара тусталлар диэххэ сөп. Онтон ыйааһын-ыйааһын аайы тактиката уонна тустуута атын атын. 75-тэр более силовойдар, оннор бытааннар, онтон 65-тэр түргэттэр. Ол иһин те холобура хэмэн түргэн баатыкатахха киирэр дии. Ол гынан 75-тэри күүһүнэн кыайбат, сразу көтөҕөн таһаарар. 65-тэри көтөҕөтүлээн таһаарар. Ол уон биэс игин, уон игин ыйааһын киилэ өлбөҕө быһаарар эбит. Дэ, этин-сиинин эрчийэр. Ол бириэмэ оп иһэр. Протоколбут иһэр диэн буолла. Уолаттар дьэ. Так. А көбүөргэ кырыллаллар. Сэмэн Владимиров А Таатта, көбүөргэ киирдилэр Дмитрий Эспек Владимиров Хаҥалас. Сэмэн уонна Эспек Бэлэмнэнэллэр Дмитрий. Бато Саха Жаргал Саха сирин Бурятия, спордун Константин маастардара. Власов, Мэҥэ Хаҥалас. Б Онтон көбүөргэ Ларион Андреев, бу Хаҥалас, көбүөргэ киирдилэр Родион Андреев Васильев, Ларион, Хаҥалас. Хаҥалас спорт маастара уонна Васильев Родион Хаҥалас Бэлэмнэнэллэр спорт Уйбаан маастара. Саатынап, Дьокуускай, Онтон Василий Кириллин, спорт Мэҥэ маастарын Хаҥалас. маһынан отунан оҥорбуккун. Оннук Үксэ баар бу маастардар хаалбыттар. Оннуттан омуктар диэххэ сөп. Аҕыйах бу эдэр Родион иин курдук эдэр уолаттар таххыбыттар. Дьэ доҕор, Сэмэн Владимиров. Ыраас кыайыыны ситистэ Сэмэн Владимиров. Анна Семен Владимиров аныгыс курукка Яковлев Приглашается Симэлин киириэҕэ. Бато Жаргал. Дьэ, Республика интэриэһинэй Бурятия, схватка буолуо Константин билигин. Власов, Мэҥэ Хаҥалас. Бато Бэлэмнэнэллэр Жаргал Артем Алексеев, Бондарцаев Уус уонна Алдан, Власов Герман Константин киирэллэр. Алтонов, Алтай. Ол бириэмэҕэ ити кыра экраҥҥа туста сылдьаллар кыһыл муннуктан Ларион Андреев уонна күөх муннуктан Родион Васильев. Дьэ, дьэ бу интэриэһинэй киирсии буолуо. Оннук. Күүс өттүнэн мин санаабар икки тэҥ оҥостор быһыылаах баайыылара. Бато Жаргал эмиэ быһыыта-таһаата киппэ. Ити олох күүс өттүнэн баһыйтарбат. Холобура бу иннинэ Константин олох тааҥка курдук күрдьэн таһаарар буоллаҕына, билигин арыый тэҥ тустуу күүс өттүнэн. Бастакы баалы дьэ Константин Власовка ыллылар, биэрдилэр. Онон сиэттэрэн оттон дьэ хамсатар эбит дуу бурят бөҕөһө сэрэхтээх. Атахха киирэн көрөр. Дьэ Бато Жаргал үлэлээтэҕинэ биирдэ эрэ кыайар бу түгэҥҥэ. Хайдах даҕаны оттон кыайыы бэйэтинэн кэлбэт буоллаҕа дии. Онон күүскэ үлэлиир наада, Власовы кыайыан баҕарар буоллаҕына. Ол кэмҥэ Ларион Андреев уонна Родион Васильев тустуулара эмиэ тэҥҥэ баран иһэр. Манна Ларион кыайан иһэр быһыылаах. Манна көрдөххүнэ кыһыл муннуктан тустар бөҕөс Андреев Ларион кыайан иһэр быһыылаах. Тоҕо диэтэххинэ, кини күүс уох өттүнэн, ыйааһын өттүнэн улахан буолла. Уонна олох ыкпакка сылдьар дии. Кыайтарын иһэр этэ буоллар, билигин инньэ ыгыахтаах этэ. Ыгаан эккирэтэн тустуу буолуо этэ. Билигин Бато Жаркалы көрөбүт, хайдах буоларын. Мүнүүтүттүрдэн хаалла Бато Жаргал дьэ. Хамсатын баҕарар даҕаны. Власов. Чуйбаты көрсө сылдьар. Опа, Ларион дьэ. Ларион Андреев кыайда. Эти аллара экраҥҥа Родион Васильевы. Уонна дьэ төрдүс эргииригэр үстэ кыайда уонна төрдүс эргииригэр дьэ эрэлээхтик киирдэ. Бу көбүөргэ киирдилэр Кыһыл муннуктан Савинов Иван, Дьокуускай уонна Күөх муннуктан Кириллин Василий, Мэҥэ Хаҥалас. Тере бүтек. Минуте барда. Батон Жаргал Банзараксаев. Константин Власов. Вот тут 5 секунда қалла. Костелох көміскенеге барды. Күстәқ. Луйын ада жа. Сүрбе секунда. Олох көміскенеге барды. Артем Роднаев жа. Товарыгыр. Сүбе ама бола хатыттағаны. О, жараманда. О, дебәрі баран түйісті. Батон Жаргал Банзараксаев. Бірақтары жа. Ыҥырыллаллар Артем Алексеев, Усалтан Герман Алчонов, Республика Алтай. Бэлэмнэнэллэр Сэмэн Артемьев Амма, Егор Захаров. Аннарын туһанаатаата. Ону Антон Костян класстаах буолла сразу гыдан кэбистэй. Дөрө бу. Артем Алексеев Усалдан онна Герман Олчунов. Надара Герман Олчунов Ардар ханга. Онноға жа арылан. Тустан эрер куду көрөбүт. Капсага жа баһалан эрер. Диэн эти хасыпту хокту, бу хапсыгенде. Багара теппит. Олох қарса контакка киирэр. Грек грек курдук. Грек римскэй тостууга инник контакка киирэн тусталлар. Онно атахтааһын игинден соох барта контак. Бырахсыы. Оттон Алтайдар диэн эмиэ биһи ахаларга эмиэ чугас соҕус омуктар буолаллар. Горнай Алтайдар олобур Алтайыгытта эн кэпсэтэ түгэҥҥэр өйдөһүөххүн сөп тыллар тылларгынан. Оннук. Оннотон мээнэҕэ тиэхтэрэ дуо эти Алтайы родина всех тюрков диэн дьэ ити бары тюрк омуктарын дьэ дьиҥ дойдулара Алтай диэн ааттыыллар. Это бу кэлбиттэрин кэннэ тувинистары, алтайстары, казахтары кытта кэпсэттэхпит омуктар иилиэн. Онно кырдьык тылбыт майгыннаһар этэ орох тыллара. Киһи ыксаабакка эрэ манна кэпсэттэҕинэ з, с игин диэн курдук инник интонациябыт атын эрэ этэ. Онно үгүс тылбыт майгыннаһар оҕус. Хана дэрэ. Артем Алексеев Оксана биир бииргэ оҕордо. Уйбаан Саабановна Василий Кириллин хапсыһыыларыгар дьэ. Василий Кириллин баалынан кыайан иһэр курдук көстөр. Хапсыһыы хаамыытынан сыаналаатахха. Оп, о, хана, дьэ манна кыһыл кыайда дьиде. Уйбаан Саабанов. Туох быһыылаах хантарабын. Аны манна Герман Олчонов дьэ кытаанах быраҕыыны оҥордо. Уонна дьэ Герман Олчонов Алтай ааттааҕа үһүс эргииргэ хаамта уонна дьэ тоҕус иһэр киирдэ кини. Ох, манна дьэ Василий Кириллин кыайбыт эбит. Дьэ Буласапка Боросковой уолаттар пааһынайдар манна контакка. Аныска Буласаптын киирэр. Алтонов Герман. Семен Артемьев Амма уонна Егор Захаров Таатта таҕыстылар. Дьэ бу интэриэһинэй эмиэ киси буолуоҕа. Бу көбүргөттөн кыһыл муннуктан Виталий Спек таҕыста уонна Уйбаан Сэмэнэп интэриэһинэй киси бу буолан эрэр доҕоттор. Бу көбүргэ эмиэ. Дьэ бу олох кыра экраҥҥа туста сылдьар уолаттар икки атын-атын школалаах уолаттар. Кыһыла эпипи курдук Виталий Спек Дьэһиэй Красноярскай сахаларыттан сылдьар. Бэйэтэ Боросковой уонна көҥүл тустуу школатын ааспыт уол. Олох көҥүл тустуу. Онтон Хэмэнэ Баанньа бу бэйэтинэн именно хапсаҕайынан дьарыктаммыт хапсаҕай школатын ааспыт уол буолар. Ол иһин оттон билигин дьэ бу киһи кэтэспэтэх өттүттэн хайдах баар хамсаныылар буолар хаалар түгэнэ үөскүөҕэ билигин. Ол иһин манна ким кыайара, ким хайыыра сатаан киһи хайдах да хабаҕалыыр да хайыыр да кыаҕа суох. Онтон ыйааһынынан көрдөххүнэ Уйбаан Сипсэп, Уйбаан Семенов быдан Уйбаан Семенов быдан опыттаах уонна кэлиҥҥи бириэмэҕэ именно хапсаҕайга бу абсолюткаларга даҕаны 45-кэ даҕаны лидер буолар. Онно хаамай стабильнай лидердэр буолар. Дьэ. Баалы худья кимиэхэ да биэрэрик буоллаах. Баал биэрэр кэм чугаһаата. Уйбаан Семенов кыайан иһэр эбит. Уйбаан Семенов күөх хонууттан туста сылдьар. Бөҕөс. Биир, но санан дьэ Италия. Ооо! Дьэ, кытаанах. Иван Семенов. Иван Семенов дьэ Виталий Спеге сулларан түһэрдэ. Салхы бөлүгүгэр кырыллар Владислав Левчиков, Дьокуускай куорат. Кини утары тахсар Айдыс Мангуш. Куһаҕан оһохтук баран иһэр. Ол кэмҥэ дьэ кыһыл муннуктан аллара көбүөргэ Владислав Левчиков таҕыста, кини утары Айдыс Монгуш бу көбүөрдэбитин уларытар бутту да. Мин санаабар хайдах эрэ Владислав Левчиков уонна Айдыс Монгуш хапсыһыылара ордук болҕомто тардара буолуо. Режиссер Бутар махтал. А түмүккэ эмиэ түмүктүүр киирсии. Дьэ, интэриэһинэй киирсии. Лепчиков нестандартный тустуулаах. Онон дьэ Тэбиэлиир, хайыыр, онон хайдах баар кыайан кэбиһиэн сөп. Онтон Монгуш кимэн киирэр диалог. Тутуһан хуреш курдук тустар. Сумма хуреш курдук контакка киирэн наада. Ыраахтан тэппэт игин дии. Ол гынан манна хэрэтинэн кыайыан сөп. Кыаҕа. Бал хомуйан эн да? Аха, именно бал хомуйан. Биир баалы бэйэтигэр сурунна. Айдыысынан бүтэрэ. Тоҕо хүрэй да бу. Семен Артемьев. Мистер Качаргана дьэ Егор Захаровы кытаанахтык быраҕан түһэрдэ. Дьэ Семен Артемьев. Көтөҕөн ылан дьэ. Үһүс эргиир бастакы А түһүлгэҕэ түмүктэннэ. Уолаттарга махтал сыһыананы сайын. Кэрэ болҕомтобутун уурабыт Б түһүлгэҕэ. Түмүктүүр хапсыһыы. Үһүс эргири түмүктүүр хапсыһыыны көрө олоробут. Дьокуускай Тыва. Кыһыл мунуктан Владислав Левчиков. Күөх мунуктан дьэ Айдыс Монгуш. Левчиков оттон бу Аҕыйах сыллаата олох чаҕылхай этэ, онтон дьэ кэлин хайдах эрэ спад курдукка барда да. Альметтан кэллэ бодох да. Альметтан кэлбитэ, ол кэннэ кэлэн баран иһин мин туста сатаабыта ээ. Үчүгэй оттон дьэ былырыын хайдах эрэ дьэ пьедесталга улаханнык таххабата буолаах, кыттар этэ даҕаны. Скороһа сүппүт эмиэ киһи инник диэбэт. Баар курдук диэ. Дьэ ити биир бал. Оп! Самын 1-0-га. Ата дьэ Владик таххабата түбэр таһыгар. Владислав Левчиков ити бар. Үлэлээн ылла бэйэтэ. Дьэ, оннуттан Юрий, биһи ыалдьыттарбытын кимнээх хааллыларый? Ыалдьыттарбытыттан билиҥҥи туругунан Алтанов Герман хаалла. Спасибо большое, Айдыс! Онно бүттэ. Алтайбыт хаалла. Алтай уола хаалла. Герман Олчоев. 9 киһи хаалла уопсайа. 9 кэнтэн Дөрө Владислав Левчикова. Дэлэ Михаил. Биир саамай дьэ кутталлаах. Бөҕө кыайда. Василий Кириллин, Иван Семенов, Владислав Левчиков уонна Сима Яковлев. Дьэ миэхэ хаҥаластарга үөрүүлээх онон биһи маскаттан үс иһэр киирбэтэхпит чемпионат республика олох ыраатта. Ону хас да бу сыралаах үлэ федерация этиэтэмин ааһарбытым курдук федерациябыт үлэтэ ынахтаахай түмүгэ кэллэ. Үһүс буоллулар республикаҕа. Онно эмиэ тоҕуну кэпсиир диир буоллаххытына бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ именно федерацияттан бюджеттан эрэ буолбакка федерациялар хас нэһилиэк аайы инвентарь ылан биэрэн сэттэ нэһилиэккэ Хаҥаласка мас тардыһыыга инвентарь ити техникаҕа тягаҕа инвентарь ылан биэрдэ. Биһиги мас тардыһыы федерацията Борисов Игорь АЭП Капитал салайааччыта. Оннотон бу федерацияны халайыттан диэххэ дии. Анараа түгэхтэн чемпионат улууһу ыытаммыт түмүккэ кэллибит. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны. Оннотон ол результаттарыттан билин кэлэллэр буолла. Бу хапсаҕайга эмиэ биһиги Хаҥалас улууһун федерациятын Вячеслав Анатольевич салайар. Ол кэнниттэн бу результаттар, күрэхтэһиилэрбит уровеннарын батын бэҕит экраанынан көрө олорооччулар барсан көрө сылдьаҕыт. Ровно бу Айдын Монгуһу көрдөрдө. Ол бээһээҥи абсолютный чемпион. Кэрэ быраатыгар үөрдэгэр билэ уол Айгыска ол да буолар уола хомойуохай туораата. Улуустарга эмиэ этиэхпин баҕарабын. Уонна предпринимателлэрбитигэр, тэрилтэлэрбитигэр бээҕэ туттан тэрилтэлэргитигэр акцияны уураҥҥыт, тэрилтэлэргитин хайыннараҥҥыт, бу бээҕэ дойдугутугар көмө курдук эр дьонун иитэн таһааран спортка угуйун диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бээҕит дойдугутугар инник спорт инвентарь буолуон Осонон хайдыыны ыытыаххытын наада. Чөл олоххо тардыахха наада бу бэйэбит норуоппутун, бэйэбит уолаттарбытын. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ компьютер, телефон наһаа элбэх бириэмэтигэр бу маннык залга кэлэллэр, бэйэлэрэ дьарыктаннахтарына, хайаат сынньаннахтарына, туох көрөн бу дьиҥнээх общениеҕа тардылыннахтарына ордук ордук буолуо дии саныыбын. Ол иһин оттон бээҕит предпринимателлэргитин игин өйөөн диэх этиэхпин баҕарабын. Дьэ бу хапсыыбыт Төрдүс эргиир саҕаланна. Барда. Сима Яковлев Горнай уонна кини утары Семен Владимиров Таатта. Хайа бу тайынан бистэ дии. Тайынан бистэ. Тайынан бистэ. Онтон дьэ Семен Владимиров дьэ хас иһэр киирдэ? 5 иһэр киирдэ да? Уонна дьэ аныскы эргииргэ Владислав Левчиков кытта тустууга Владислав Левчиков төрдүс эргииргэ сынньанар эбит доҕоттор. Дьэ бу икки көбүөрүнэн үчүгэй киистилэр буолан эрэллэр доҕоттор. Биһин дибитер бу Семен Артемьев уонна Ларион Андреев онтон А көбүөргэ Онтон А көбүөртэн Константин Власов уонна Герман Олчонов дьэ Алтай уола тахсан тустуохтара. Дьэдьиннээх Боотур диби күндү доҕотторбут сыаннара киэхэҥҥэ уолбутугар атын дойдуга соҕус соҕотоҕун Аан Дархан аатыгар төрдүс эргииргэ киирэн кэлэн турар. Герман Олчонов кини утары Тахсыга Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Мэҥэ Хаҥалас Манчаары сирэ Константин Власов. Бөтүһүлгэҕэ Ларион Андреев бал ылла. Дэрэ икки мастердар эмиэ төрдүс эргииргэ киирэн турал. Дэрэ биһи холбооппутун кытта Константин Власов Герман Олчонову атаҕыттан өрө баһан таһааран баран дьэ кыйын ытыйста уонна дьэ өссө бэһис эргииргэ Константин Власов үөрэллээхтик хаамта. Ол ата, ол ата дьэ Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханын аата 75 сылларга Саха сиригэр хаалар буолла диэн биһи 100% этиэхпитин сөбүлүүбүт. Оннуттан Константин Власов, Артемьев уонна Андреев кыайбыттарын кытта полуфинал буолуоҕа. Оннук. Хаҥалас хотойон Ларион Андреев. Төрөбөттө сыдьаана Амма улууһуттан Сэмэн Артемьев. Онно күрэхтэһии туһунан кыратык таарыйыам. Биир үлэ бөҕө барда. Бу судьялары көрөҕүт дии. Судьялар ол илиигэ кэтэр кыһыл, күөх повязкалара, свистоктара, футболкалара барыта именно бу күрэхтэһиигэ диэн судьяларга бээлэригэр хаалар, дальше үлэлэригэр туттар курдук гына инник кыччыгый мелоһы иниин бартын көрөммүт оҥордубут бу күрэхтэһиини. Ол иһин судьяларга формаларыгар тиийэ барта көрүлүннэ. Онон онон бу любой күрэхтэһиини оҥорор игин буоллаххытына бу сүбэ да курдук туох да курдук этиэхпин баҕарабын бу судьяларбытыгар эмиэ акцент ууран бу кэлэр ыалдьыттарга уосанын организатордарга буолар судья барытыгар акцент ууруохпун наада. Бу көрөҕүт дии үчүгэй баатык центрга тустаһаллар Артемьев уонна Андреев уоттарын именно кинилэри тыган турар. Онтон ол кэнникээҥҥи фона арый хараҥа итинник гына оттон ол маннык күрэхтэһиини ыыттаххына акцент барыта бу тустааччыларга буолар уонна судьяҕа буолар. Дэ. Дьэ бу киэн бииргэ эрчиллэ сылдьыбыттара бэйэлэрин бириэмэлэригэр тоҕо диэтэххинэ Артемьев Сэмэн Мирнэйгэ дьарыктаммыта диэн эппитим. Онтон Ларион ол бириэмэҕэ эмиэ Үрдүкээттэн кэлэн эмиэ Мирнэйгэ эрчиллибитэ. Бэйэлэрин билсэр уолаттар. Полуфиналга таҕыста. Ларион Андреев полуфиналга таҕыста. Онтон манна Шубаты кэлэн дьэ доҕоргор Семен Тевенко илиитин тутуста. Василий Кириллин, Мэҥэ Хаҥалас, Уйбаан Семенов, Кэбээйи. Бу эмиэ полуфиналга киирииһин күрэх буолар. Дөрө, билин интириэһинэй хапсыһыы кыһыл муннуктан дьэ Василий Кириллин таҕыста. Күөх муннуктан Уйбаан Сэмэнэп бу уолаттар оттон бу уолаттар федерация кубогар бөлөхтөрү тустубуттара. Кириллин Мэҥэ Хаҥалас аатыттан, оттон Уйбаан Сэмэнэп дьэ Кэбээйитин аатыттан тустубуттара. Оннуттан кыайыыны Уйбаан Сэмэнэп кыайбыта. Иккиэн утарыта бырахсыыга дьэ сири эрдэ Кириллин таарыйбыта. Быһырыга хайдах буоларын көрүөхпүт. Кириллин Ари халыҥ кутукту. Оччоҥа. Медаль 100 тыһыынчалаах медалынан турарын бу ханаан кэлэн олорор буолуохтаахтар. Икки штука бриллиантаах хотутаанын ыссан батас. Уу харчынан 300 тыһыынча. Бу харахтарын иннилэригэр сүүрэ. Мунна торт Хаҥалас хапсаҕайын Гран-при историятыгар Ханатыкпын баҕарабын бу полуфиналга киирии иһин киирэн баҕаттан дьэ уолаттар күрэхтэһии буола турар. 67 киһи хаҕалаабыт буоллаҕына билигин 5 иһигэр киириигэ кыһыл муннуктан Кириллин, Мэҥэ Хаҥалас, Василий уонна күөх муннуктан Семенов Иван Кэбээйи уола туста сылдьаллар. Бу уолаттан чорботор буллахына Семенов Уйбаан норуокка аатынан Уйбаанабыс дииллэр. Кини ситиһиитэ добуоччу элбэх буолуо. Ол гынан баран билиҥҥи туругунан оттон Кириллин дьарыга даҕаны көҥүл тустууга даҕаны ситиһиитэ эмиэ баар. Ол иһин оттон билигин ким дьарыктаах, ким объемнаах бачча элбэх схватка кэнтэн ол кыайар буоллаҕа дии. Эбэтэр опыт буолуо, да? Опыт эмиэ баара. Опыта Уйбаановскина улахана буолуо. Хапсаҕайгатан лаппа улахан буолуохтаах хапсаҕай аҥардас өттүгэр. Онтон дьэ Бэйэтин бириэмэтигэр Хаҥалас хапсаҕайыгар абсолютнайы кыайан 75 киилэҕэ диэри боруобалаабыт бөҕөс буолар. Семенов Иван. Оннук. Элэрэ холося финаллы сылдьыбыта дии. Финаллы сылдьыбыта. Ньургун Андреевы кытта. Балтара мүнүүтэ хаалла. Дэрэ уолаттары биир мүнүүтэ өйгүн да хаалла. Эрэ киирдин, киирэрин кэтэһэр буолуохтаах Уйбаан. Уйбаан Семенов биир баллаах кыайан иһэр. Биир мүнүүтэ хаалла, дьэрэ атахтаата, Кириллин уонна хайыр Биир бииргэ буолла. Дьэрэ, хата бу интэриэһинэй буолаарай диэххэ. Биэһин алта сөкүндэ хаалла. Нэрэ Кириллин иччи сүтүгламман дьэ сулларын суллара сатаабата. Дьэрэ Кириллин көмүскэнигэ барар, көмүскэнэрин защитатын көрүөхпүт билигин. Уйбаан дьэ күйдэ сатыыр. Ай-ай-ай. Опыт аата опыт. Дьэ, тоҕо хүрэй. Уйбаан Семенов! Наһаа чөкөтө. А вот это сэрии буолла дьэ. Классическай хапсаҕай. Наһаа нарыктя. Күүрдээх кыраһыабайдар приемнан уоланатагайга базиликалаан бэрэ ытыс тыаһын уолаттарбытыгар Василий Кириллиҥҥа барҕа махтал. Көбөтүн быһыл кистэрин шей бар иде. Барҕа махтал кэрэ. Эһэ киирдилэр. Ларион Андреев, Уйбаан Семенов, Владислав Лепиков, Семен Владимиров, Константин Власов. Дьэрэ, биэс буолан хааллылар. Биэс буолан хаалбыт буоллахтарына, онтон иккитэ эрдэ Хаҥалас хапсаҕайын абсолюкатын кыайа сылдьыбыт уолаттар. Стабильность диэн дии. Уйбаан Семенов уонна Ларион Андреев. Дьэ, наҕараадалааһын саҕаланарыгар бэтэрээннэри бэлэмнэнэргитигэр көрдөһөбүт. Билигин бу Дорогие дамы и господа, прямо сейчас начнется торжественная церемония награждения ветеранов весовой категории 60 килограммов и 70 килограммов. Просьба всех подстроиться. Билигин уолаттара кынньата таарыйа Дәрәтәһин биир А ковёрга буолаҕа. Пятый круг Осая бес схватка хаалла да. Бэһиэ буолан хааллылар. Икки схваттан биир, онтон төрт схватка хаалла. Осая бүгүҥҥү күннээххэ Уопсайа 67 киһи хаҕалаабытыгар биэс киһи хаалбыт. Онно Владимиров Хэмэн, Власов Константин, Лепчиков Владислав Семенов Иван уонна Андреев Ларион хааллылар. Ону билигин секретариат дьириэбийи оҥоро туруоҕа. Награждение тутууга ханна баар? Протокола. Нет, это кто вручает? Билигин оттон бу награждениены уолаттары туох быһыытынан уосанан күрэхтэһии быраабыла быһыытынан уолаттар тустан бараннар 15 мүнүүтэ эбиһээт сынньаныахтаахтар. Ол ону тутуһаммыт, сөпкө хайааммыт билигин Товарищ награждение протоколом судейской коллегии аҕаларгытыгар көрдөһөбүн. Награждение протоколун комментатор суолугар аҕаларгытыгар көрдөһөбүн. Махтал. Дьэ бүтэһик схваткалар хааллылар. Ким кыайыылаах буолар диэн саамай улахан вопрос. Мин үөрэрим диэн бу биэс киһи таххыбыт буоллахтарына бэһиэн атын-атын улуус уолаттара. Оннуттан уопсайынан Хаҥалас хапсаҕайыгар биир команда хаардыы хаампата. Бары улуустан бары улуустартан барытыттан бааллар, миэстэлэспиттэр. Онон киһи үөрэр. Ол аатыттан бу Саха сиригэр хапсаҕай тарҕаммыта уонна бары дойдулартан бу маннык сайдыбыта уонна кыттааччылар миэстэлэһэр буоллахтарына, ол аата ол нэһилиэктэргэ сайдыы баарын көрдөрөр буоллаҕа дии. Онон киһи үөрэр. Итак, дорогие друзья, весовой категории 60 килограммов. Из 12 участников третье место занимает Илья Тимофеев. Хангаласский улус. Мастер спорта Республики Саха-Якутия. Второе место Иван Друзьянов, Северо-Восточный федеральный университет. Мастер спорта Дьэ бу Республики награждение буолар. Саха-Якутия. Награждениени И көрүөххэ. победителем становится Бу Владимир Степанов. комментатор ааҕар. Верхневилюйский улус. Мастер спорта Республики Саха-Якутия. Награждение производит генеральный директор НХЗ Групп Артем Анатольевич Нестеров. Победителю Владимиру Степанову вручается сертификат на приобретение ружья. Дьэ муҥутуур кыайыылаахтарга 60 киилэҕэ бэтэрээннэрбитигэр. Уруй! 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 Начинаем торжественную церемонию награждения весовой категории 70 килограммов. Из 12 участников третье почетное место занимает Альберт Васильев, Горный Улус. Второе место Евгений Дьячковский, Намский Улус. Победителем становится Николай Иванов, Таттинский Улус, мастер спорта Республики Саха-Якутия. Награждение производит заместитель главы муниципального района Хангаласский Улус Юрий Юрьевич Никифоров. Также победителю весовой категории 70 килограммов Николаю Иванову вручается сертификат на приобретение ружья. Мы приглашаем всех победителей на общее фотографирование. Нашим чемпионам Уруй! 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 А также специальный приз – сертификат на сумму 20 тысяч рублей от чайной компании «Сахачай» вручается самому техничному борцу Герману Алчонову, Республика Алтай. Сертификат вручает президент Федерации борьбы Хапсагай Хангаласского улуса Вячеслав Анатольевич Нестеров. Герман Алчанов, Республика Алтай. Вручается сертификат на сумму 20 тысяч рублей от чайной компании «Сахачай» самому техничному борцу Герман Алчанов. Приветствуем Германа Алчанова. Ему вручается сертификат на сумму 20 тысяч рублей. Награждение производит президент Федерации национальной борьбы Хапсагай Хангаласского улуса Вячеслав Анатольевич Нестеров. Дәрі күнді доғыттыр васвылағы жаттар. Опсая бес бөғіз қалла. Владислав Левчиков, Семен Владимиров, Константин Власов, Ларион Андреев, Уйбан Семенов. Атүлгәғі ыңырылалары. Бәхи Сергей, Андар Қанатыгар. Владислав Дәрі, олаттар 5 болан қалалар. 7-15 келе Алар сапсағайын 2 күнін ардақ қанығар. Бәхес Эргилге Владислав Левчиков қығыл мұнытан тағыста, отақташта Семен Владимиров қатты. Еккеже. Олаттарға Бәхес Эргилдері. Бұл кәнде Константин Власов, онна Ларион Андреев. Тұстоқтара Уйбан Сәмінәп жа сыннана олорор Бәхес Эргилге. Кені де хыннаннан. Бұтты. Янар, ол кәнеттен бұл көйбіттерге кейрер. Уйбан Сәмінәп. Дәрі бұл тренер қапсығы болар. Еметір көңіл тұсту, онна қапсаға екен. Владислав Левчиков гайтты бағала доғыттар. Китті керет олты барсам істер. Маны тақатылағыны көреді олық. Үстен тренер болар болар доғыттар. Тарақтан олды барады олды. О, көр, илитин тайынан ян тарибадаға бітті Левчиков. А вот деді. Владислав Левчиков, он Кыйтта дем болды. Үчүгэй қапсағай приемынан кайты. Де. Тоға хүрей доғыттар ете. Илитин. Оны өсө көрбүт деп бұтта. Сулдан ерін кейдін көрбүт олақ деп. Онтан аны Семен Владимиров көтен аста. Жа полуфинал. Власов Манчары Манчары финалы буолан эрэр бу. 2 1 сыллаға Манчары 15 килода финала. Бейінне битер жа. Оннук. Онно Хәретиннән Власов Константин кыайбыта, онно бастакы миэстэни ылбыта. Ларион! Ларион Андреев, финал! Ларион это финалга тахсар буолла. Онна Владислав Левчиков, онна Семен Уйбан Семенов дьэ былдьайахтара. Тоҕо өрей, тоҕо түргэней. Сатардан бисте дьэ. Ларион Андреев. Дьэ, Криштиану Роналдо курдук дьэ. Гол киллэрэн баран. Андрей, грамота! Олу. Ларион Андреев балы финаллата, онтон дьэ икки Кэбээйи оскуолатын иитиллээччилэрэ Михаил Васильевич Иванов уолаттара дьэ. Дьэ билигин оттон ыйытыахтара хайдах буоларын. Если Левчикап тустабын диир буллаҕына Уйбаан Сэмэнэптиин киллэриэхтэрэ. Онтон хынньанабын диир буллаҕына хынньаталлар. Дьиҥэ Левчиков мин көрдөхпүнэ улаханнык сэниэ сылга бараабата. Халайбата даҕаны. Уонча күннээн киирэн разминка курдук буолла отон бэйэтэ бараабыта. Финалга. Левчиков. Дьэрэ, Ларион Андреев финалга киирэн күүтэн олорор. Уйбан Семенов киирэн дуу. Владислав Левчиков. Дьэрэ уолаттар киирэ тураллар. Уймаана хототун бөҕөһүн Кэбээйи улууһун маассаларын. Дьэ билигин Кэбээйи оскуолатын иитиллээччилэрэ Семенов Ваня уонна Левчиков Владислав киириэхтээхтэр. Ону бээлэри быһаараллар, хаан киирэллэрин. Билигин отон Владиславы Бар дьоннорбутуттан кэтэһэбит. ыйытыаҕын. Иван Семенов диэччилэр баргыт то! Владислав Левчиков диэччилэр баргыт то! Уолаттарбытын көбүөргэ ыҥырарбыт көҥүлэ. Ким даҕаны Власов Эниктигэн хотторо диэн санаабатахтар Ону буолуо. кулар. Киирдэ кэлэ тотон Ларион биринэн киирбит буолах. Холобур эти Константин Власовы Гран-при Алроса Сахамин Степанов кыйын турардаах ровно умсатардынан ону көрбүт буолуон сөп эбит Ларион. Дьэ Владислав киирэмин диэтэ быһалаах, доҕоро оннукка кэллэ. Дьэ көрүҥ эрэ, көбүөргэ төт. Төт. Мукучу оскуолатын иитиллээччилэрэ Уйбаан Семенов муннугар олорор. Айсен Паскачин. Айсен Паскачин. Онтон Владислав Левчиков муннугар олорор. Константин Левчиков. Төрдүөн Саха спордун маастардара. Бу уолаттар Хаҥалас хапсаҕайыгар полуфиналлар эмиэ көстө сылдьыбыттара. Сүлбэ ыллаахха. Онно Уйбаан Семенов ылбыта. Дьонно виртуоз киһини көрдөрбүттэрэ. Олох охтон иһэн охтубат. Атахтатан баран дьэ төлө ыыттаран дьэ иккиэн. Аа, кыраһыабай виртуозный киһини көрдөрбүттэр онно. Дьэ бу Кэбээйи Мукучутугар Михаил Иванов диэн тренер баар, кини иитиллээччилэрэ бу билигин кини өр сыллаах үлэтин түмүгэ бу билигин биһиги харахпытыгар көстөн олорор. Дьэ, бастакы баалы арбитр судья Иван Семенов кэбиэтте. Учуба кадр секунданнары көрөҕүт иһи. Айсен Паскачин уонна Константин Левчиков дьэ быр кустан олороллор. Онтон мына хайа да түгэҥҥэ иһин бириттон финалга Кэбээйи тустууга хапсаҕайга оскуолата тахсыаҕа. Онон дьонтон Михаил Васильевич Иванов хайатара тыгыдьабата буола диэн хайдара үксэрэйэбин. Долгуйа олороро, көрө олороро ол биллэр дьыала. Уолаттар доҕордуулар. Дьэрэ! Оо! Биир-бииргэ буолла. Биир-бииргэ. Э, о, хана манна. Көбүөр таһыгар таххабата диэн буолла. Онтон онон сиэттэрэн дьэ Уйбаан Сэмэнэп өссө биир баалы ылла. Икки нолга буолла сааммыт. Бириэмэ өссө даҕаны элбэх. Бу күрэхтэһии бириэмэтигэр истэр барабаннай музыкаҕа Дьэрэ, манта дыыппата буолуо. Владислав Левчиков! Дьэ. Дьэ. Бу финалга таҕыста. Өссө төгүл атахтаан баран. Дьэ билигин финалга Андрей Ларион, Левчиков Владислав. Көстөр болулар. Көрсөллөр. Уйбан Сэмэнов төһө да бу хотторбутун иһин көбүөртэн тахсан иһэн де көбүөрүгэр махтанна, сүгүрүйдэ. О, карай не туруч болдум да. Уйбан Сэмэнов. Фантастика. Аспыка тону кудук болда. Онно кудук. Дьэ билин эр дьоннор 57 65 75 килэҕэ наҕараадалаһан буолуоҕа. Онно ол кэннэ дьэ бастыыр иһин финалы көрүөхпүт. Күндү доҕоттор, Владислав Левчиков уонна Ларион Андреев. Участников торжественной церемонии награждения весовой категории 57 килограммов, 65 килограммов, 75 килограммов ровно. Всех приглашаем на торжественную церемонию награждения. Бу күрэхтэһии туһунан сырдатыам. Бу награждение бириэмэтигэр. Бу билигин ыйааһыннарга бириистэри туруордулар. Билигин манна аҕа баһылыктар олороллор. Аҕа диэн министрын, физкультура уонна спорка министрын кини дойдутун аҕа баһылыга Александр Николаевич Константинов кини бэйэлэрэ туруорбут сааларын ханнык эрэ ыйааһыҥҥа туттарыахтара. Ону таһынан Нөмүгү нэһилиэгин аҕа баһылыга Наум Васильевич Устинов эмиэ кэлэн күрэхтэһиини үчүгэй баатык көрдүлэр. Онно эмиэ кинилэр бэйэлэрин бириистэрин саа сертификатын туттарыахтара. Осеннан бу күрэхтэһиигэ ветераннарга, эдэрдэргэ барыларыгар саалары бастаабыттарга барыларын саа сертификатын биэрэллэр. Онон тыһыынчалаах ыйым буолбатах. Онон барыларыгар саа сертификата диэн. Билигин саа сыанатын бэҕэ билэҕит, онно үксэ сертификат саа гиэнэ Охотник Ярославского буолар, онтон буолар. Второе место Леонид Яковлев, Помпонский вуз. Иккис үһүс миэстэҕэ эмиэ И сертификаттары. победителем становится Даниил Амакумов. Биһи бары саха оҕолоро буоларбыт быһыытынан бары үксүбүт бултуурбутун сөбүлүүбүт. Награждение Онон производит глава биһиги санаабытыгар оттон бу образования сертификаттар Жирковского хаамай сөптөөхтөр дии саныыбыт. Александр Николаевич Константинов. И Бу эппитим победителю курдук Данилу Авакумову от икки имени Дьөппөн аҕа Александра баһылыга Александр Николаевича Николаевич вручается Константинов буолар. сертификат на Быйыл приобретение тыһыынча диэн охотничьего ружья. ахсааннаах, тыһыынчаҕа дылы ахсааннаах Хаҥалас улууһугар күрэх бэриллибитэ. Нашим Хаамай победителям Уруй! экономическай, социальнай Уруй! өттүнэн бэйэлэрэ Уруй! оҥороннор конкурс хайаабыттара. Ол ол онно тыһыынча киһигэ киһиэхэ диэри нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэргэ бу Александр Николаевич дойдута Күөрдэм иккис Дьөппөн нэһилиэгэ кыайыылаах буолбута. Бу биһиги 2022 сыллаах үлэбит түмүгүнэн онно 500 тыһыынчалаах сертификат ыланнар оттон ол онтукаларын бээлэрин дойдуларын ис тас өттүгэр көннөрүгэ ыыталлар диэн сертификат ылбыттара хаччытын. Бу биэһэн сэттэҕэ элбэх пааспартан ааһаннар кыайыылаах уолаттарбыт тураллар. Из 57 участников третье место Эмоция таһаарыыта буолар буолуо. Егор Друзьянов, Чурапчинский улус. Второе место Ярослав Яковлев, Нерюнгри. И победителем становится Айхан Антонов, Нюрбинский улус, мастер спорта Республики Саха-Якутия. Бу Хаҥалас улууһун производит глава муниципального образования Нерюнгринский наслед Наум Васильевич Устинов. Бу Наум Васильевич Нөмүгү нэһилиэгин Усанан дьоно сэргэтэ туруорбут администрация туруорбут сертификатын туттарыаҕа Айхан Антоновка Амыр сааҕа сертификат. На приобретение охотничьего ружья. Онон атын улуустарга, атын нэһилиэк аҕа баһылыктарыгар эмиэ этиэхпитин баҕарабыт. Также, ребята, получается Этиэхпин баҕарабын, бу маннык эмиэ бээҕит улууспут аҕа баһылыгын тула, нэһилиэккит баһылыктарын тула мустаҥҥыт, бары биир сомоҕо буолан үлэлииргитин баҕарабын. Төһөннөн түмсүүлээх, бу маннык ыарахан кэмҥэ төһөннөн түмсүүлээх, төһөннөн сомоҕоло сомоҕолуулаах буолаҕыт, оччоннон Спасибо туох большое, ребята. кыаллан иһиэҕэ. Начинаем Төһө торжественное да ыарахан награждение кэмнэр весовой буолларын категории иһин 75 килограммов. сомоҕолоох уонна бары бииргэ үлэлиир Из буоллаххытына, 73 участников бары тэҥҥэ хамсанар буоллаххытына ыараханнары третье место этэҥҥэ занимает ааһыахха сөп диэн этэбин. Иван Семенов, Кэбээйи улус, Чиркиз, мастер спорта Республики Саха-Якутия. Бу билигин аайы Второе место хаалбыт Иван Уйбаан Сергеев, Сэмэнэп Чиркиз, үһүс мастер буолла. спорта Республики Саха-Якутия. И победителем становится Константин Власов, Мегино-Кангаласский улус, мастер спорта Республики Саха-Якутия. Награждение Константин производит Власов бу президент Федерации Уйбаан борьбы Хапсагай Сэмэнэби Кангаласского уонна улуса Вячеслав Анатольевич Нестеров. Бу икки Уйбааннары көйталаан, икки абсолютнай чемпионнары көйталаан, икки мас, икки Хаҥалас улууһун 65 киилэҕэ диэри кыайыылаахтарын Также эрдэ бу иннинэ Ивану абсолютнай Сергееву кыайыылаах буола сылдьыбыт вручается уолаттары көйталаан специальный бастаата. приз от Федерации по борьбе Хапсагай Верхневилюйского улуса. Председатель Иван Николаев. Бу бастаабыт Константин Власов Саха сирин сборнайыгар өр сылларга туһунна. Россия спордун маастара буолар көҥүл тустууга. Онтон бу 203 буолбут уолаттар Также көҥүл сертификатом тустуунан на тустубуттарын сумму өйдөөбөппүн. есть 100 Иккиэн тысяч олох рублей профессиональный от акционерного хапсаҕайынан дьарыктанар общества уолаттар. «Ринг Плюс» в лице генерального директора Петра Вячеславовича Алексеева. Вручается Онтон маҕан этэн аһарбытым курдук Петру бу таһынан Тимофееву спец за бириистэр волю турбуттара. к победе. Спец Награждение бириистэрэ производит биһиги этэргэ Вячеслав курдук Анатольевич Нестеров, Хаҥаластан вице-президент төрүттээх, Хаҥаласка сыһыаннаах Федерации тэрилтэлэр по борьбе Хапсагай туруордулар. Республики Уонна ол Саха-Якутия, хаһаайыннара, президент Федерации борьбы директордара, Хапсагай генеральный директордара Ангарского улуса. Бу билигин 100 тыһыынчалаах сертификаты Вячеслав Анатольевич федерация салайааччыта туттарар сертификатын Также специальный приз от депутата Государственного РИК собрания компания Ил генеральный Түмэн Республики директора Саха-Якутия Петр Вячеславович Алексеев Руслана Еремеевича туруорбут бирииһин туттарыаҕа. Федотова. Вручается представителю монгольского государства и казахстанского государства. Награждение производит 35 биристэрэ биэһэн тыынчалааҕы туттардылар эмиэ. Онтон ити этэн аһарбытым курдук Осаны кыттан имээтилэр аҕа баһылык утары мустаннар. Айхан Антонов, Константин Власов. Сертификат на сумму 100 тысяч рублей от акционерного общества «РИК Плюс» в лице генерального директора Алексеева Петра Вячеславовича вручается Петру Тимофееву за волю к победе. Ваши самые громкие аплодисменты. Специальный приз от депутата Государственного собрания Ильтюмен Руслана Еремеевича Федотова вручается представителям монгольского и казахстанского государства 50 тысяч рублей. От... Спасибо большое всем нашим чемпионам. Уруй! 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 Настал момент истины! Дәрі күнді доғыттары, уастабыллах гөтіттары. Ырақтан чугастан орынстуд боғырдар. Андархан атын Гран-при қағаз қатысты. Мұңытур кайлаған ағайық кәлінен Доҕоттор, күтүлэх, кэтэһилэх, баарылах, түмүктүүр хапсыһыбыт тигинэн тиийэн кэллэ. 7-15 келе адлы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархан аатын күүстээх баһыы сырдык аатыгар дьэ финалбыт тигинэн тиийэн кэллэ. Кыһыл мунуктан дьэ Ларион Андреев таҕыста. Былырыыҥҥы кыайыылаах кини утары Кэбээйи Мукучутуттан биир эмиэ саамай чаҕылыы сылдьар сулустара Сулуһа Владислав Левчиков. Секунданнарын эмиэ таарыйыахпын баҕарабын. Иккиэн бу турнир Хаҥалас хапсаҕайа абсолютнай кыайыылаахтар буолаллар. Левчиковка олорор Уйбаан Семенов, онтон Ларионҥа, Кыһылга олорор бэйэтин быраата Ньургун Андреев. Нөрэ хатах финал буолуо дьаһаныгыный? Үчүгэй финал буолуо. Иккиэн олох атына тустуулаах уолаттар. Ларион кенаттан арый күүс уох өттүгэр буолара буолуо бытта. Агрессивный уох өттүгэр. Онтон бастакы баалы Ларион Андреевка биэрдилэр. Аҕыс мүнүүтэ тусталлар уолаттар. 6-17. Оп, 6-17. Бөҕөс кыттыыны ылбыта. 7-15 дьаҕылы Аар Дархан атын былдьаһыга. Онтон дьэ бу биир-биир хапсыһыылары туораан алтыс эргииргэ кэллилэр. Ларион Андреевна, Владислав Левчиков. Ларион отон манна көмүскүүр кини чемпион пояһын көмүскүүр диэн эттэххэ улахан сир буолбат. Тоҕо диэтэр кини былырыын иккитинчи сүппэ сыл икки сыллаахха бастаан турар. Владислав Дьячков Ларион тула хаама сылдьар. Бу эһиэхэ 2 секунданнар кэннэрин көрдөрдүлэр. Өссө биир баалы ылла. Ларион. Дьэ бу томо доҕордоһуу диэн бу буоллаҕа дии. Холобур бу Уйбаан Сэмэнэп билигин аҕыйах мүнүүтэ ыраатыгар Владислав Левчиковка полуфиналга хотторон эбит буоллаҕына билигин кэлэн дьэ табаарыгар аны киниэхэ күүс-көмө сүбэ ама буола олорор. Суперфинал диэххэ сөп. Владислав Левчиков оттон Айдыс Монгуһу Левчиков туоратта этэ дии. Осанан Левчиков Владислав Монголу бастакы туоратар, онтон Монгуш Айдыһы туоратар. Дьэ. Диалог ынырыктаахай психологическай үлэ буолла. Ларион Андреев Дамаскус. Дьэ. Ура! Тугар аяр. Кимер аяр. Кэлин диир. Былырын эмиэ кимер аярда. Ларион Андреев дьэ. Аҕалас хапсаҕайын аар дархана буолла дьэ. Иккис төгүлүн субуруччу кыайда. Кимер ыҥырар дьэ олох күүскэ. Ким ыҥырар эй доҕоттор ээ бу. Кэргэнин ыҥырар. Кэргэнин ыҥырар эбит дьэ. Дьэ быраатыгар. Уонна хараҕа тута Ларион Андреев дьэ. Футболканы кэнэн баран. Дьэ мин станным. Мин эмиэ станным этэ манна өлөмөтө. Дьэ, Адриан Михаил Ларионов сразу билигин. Футболтус республиканскай Гран-при турнирын абсолютный чемпиона Хэттон бескатлы күүстээх баһыы аатынан абсолютный чемпиона буолла. Хаҥалас командатыттан Күлдьүкээттэн төрүттээх Ларион Андреев буолар. Онон эҕэрдэлиибит! Аманағларын нишана. Эрэ. Ларион Андреев иккис төгүлүн субуруччу Хаҥалас хапсаҕайын 75 килэҕэ Аар Дарханын аатын дьэ ылла. Оттон бу Ларион мин аттыбар кэлэн олордо. Ларион аҕа дилибит бастан туран дьэ. Төһө ыарахан этэй оттон хаһан баҕарар титулу көмүскүүр 2-3 төгүл бүк ыарахан буолааччы. Оннук ыарахан аха. Ону бүгүн пояс бар. Тончик киһи посягайдата. Стил булан. Оннук. Отон кыйыгар эрэллэх этин дуу? А, баар этэ. Ханнык түгэҥҥэ дьэ бу санаатан дьэ бу кыйы миэхэ кэлэр буолла буолаах диэн дуу олох бүтэһигэр дуу? Табааран бастаан ыһыллаалам маһдьыбытым хайдары бэм испэр. Оттон кыыһым кэлбитэ. Инна кэлэн жестко настройкалаан уже уоскуй нервнэйдээмэ ыһыллыма бартаҥ нигет бээтэн тутулуктаах диэбитэ. Өлүһүн настройкаланан киирэмин Оттон оннук аты биһи көрдүбүт итэҕэтиилээхтик кыйдын баалынан да буолбакка атахтаан ылан дьэ суулардын ити уосай кими кытта киисэргэр эниэхэ ыарахан этэй кими бэлиэтин этэй бу уосаны хаалас хапсаҕайыгар Соперниктер бар үчүгэйдэр манна хаһан бары куһаан ылаабай киһи уох буолар барылар бары достойный уоттар таһаамай принципиальный соперник Костя Власов билэргэ буолуоттан бэт Власовы кытта киирэ тааны умса таттан ити бэлэмнээбитин дуу хайдах дуу Оттон братым ню настройкатынан киирэҕин сразу нежданом хайан түһэрэн бил Дьэ, оттон уонна тывалар бааллар этэ, буряттар бааллар этэ, күүстээх бөҕөстөр, алтайдар бааллар этэ. Онуттан эйиэхэ бу саха хапсаҕайын дьэ хадары аатан ааттатарга чиэһин түһэн биэрбэт гына диэн санаалар бааллар этэ дуу? Бааллар бу. Оттон жесткая ответственность курдук это хастырдаттан өлүһүн даргара тыгаттым де не в себе дьудум нервнэйдээн хайаанта зрителлерге бырастыгының ник спортивный ваты кымык бар бэбин уже көннөрүнэн мен сразу же по ходу дела көннөрүнэн уоскуйан бэбин испин хомунламмын кисен тукайталаатым бүгүн. Кыйыгын кимиэхэ аныгыный? Былыр оттон чугас доҕорбор кыыспар аныгын диэбитин, бырааппар аныгын диэбитин быйыл кимиэхэ аныгыный? Кыйыбын ийэбэр ийэм Андрей Борисович Яковлевна хаамай жесткой болеющий эппилиин көр олорор буолуохтаах. Мама, привет. Эн тускар кыйабын. Оннук оттон. Киниттэн дьоллоох киһи билин эмиэ бу ахайбыйар. Оҕо уолу. Аҕа Давид Ларион өссө төгүл эн оттон кыайыыга дьулуурун, эн күүһүн-уоҕун, эн бу үчүгдүк кыттыбытын дьэ тыһыынчанан саха уолаттарыгар оҕолорго дьэ холбуур буоллун, оннуттан инэн сиэттэрэн дьэ спортка уонна уопсай физическэй культураҕа саха сиригэр сайдыы биэрдин диэн саныыбын. Улахан махтал, Александр. Эмиэ хайдыын эн аҕала тураҕын. Махтал буоллун, Ларион. Чэ, аҕа өссө төгүл. Чэ, кытаатыҥ. Молодец. Ити курдук Ларион Андреев дьэ биэхэ кэлэн ханаатын үлэһиннэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит да иккистээн хаһан баҕарар көмүскүүр ыарахан буолар. Онон дьэ биһигини кытта бу 2 күн бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Онтон дьэ эһиил эмиэттэн Хаҥалас хапсаҕайыгар 27 күрэхтэһиигэ дьэ Гран-прига көрсүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Барыта тэҥҥэ буоллун. Онтон спорду таптаан, хапсаҕайынан дьарыктанан, хапсаҕайы көрүн, оннуттан барыта. Оннуттан билин хаамай интэриэһинэй диэн билин икки күннээх онно бүгүҥҥү күрэхтэһии саамай интэриэһинэй, саамай кыраһыбай түгэннэрин эйиэхэ анаан билин көрдөрүөхпүт.